Mah hi an lut dih lo maw sim an lawi maw? Kan van tlawm deuh ee. Oh, second sip an lawi dih. Okay. Sitak sitak. Oh. Vawlei cung si le ti rianṭuannak si tikah khan ti awk ṭha lo le. Le zanlei ah i ruah ṭi ka duhmi cu vancung pennak sila le ṭhiam in mu i kan cawn ciami khi tampi ai cawh lai. A ruang cu zumtu mihrin ṭhan pawl hi ngaihthiam nun kan nei lo. Ngaihthiam nun na neih lo ahcun na re thei tuk lai. Ngaihthiam nun na neih hlan lo cu na dam lo tinak cu. Kha ruang khan ngaihthiam nun kong zong tampi kha kan chim ṭhan lai. Khrihfabu le miphun nunnak le innchungkhar kar ah hin ngaihthiam nun hi nei silaw nu le va i ṭhen zong um lai lo. Khrihfabu buaibai zong um lai lo, i ṭhen zong um lai lo. Ngaihthiam nun kan neih lo caah khan mu thluachuah tam tuk kan sung. Keimah hi ka thlacamnak in Pathian nih mizaw damter tiang ngaihthiam nun ka nei lomi khi si. Rawl ka ul tuk na ngaihthiam nun ka nei lo. A ruang cu vancung pennak ka rak thei lo caah si. Le atu cu ngaihthiam nun hi ka kawl peng ngaihthiam nun neimi kai cang. Zeitluk in an ka doh an ka ṭhuat zongah ka ngaihthiam dih hna. Si maw? Le ngaihthiam nun neimi na kawl lai lo, nangmah kha ngaihthiam nun a neimi si nai zuam lai. Minung nih ngaihthiam nun neimi kan kawl hna, kanmah ngaihthiam nun neimi si kan i tim lo. Bawipa nih le vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna ngaithiam u ti. Na nupi palnak na ngaithiam maw? Na va palnak na ngaithiam maw? Na minung hawi palnak na ngaithiam maw? Na fa na nu le pa palnak na ngaithiam maw? Timi kha biapi tuk. Le Bawipa nih kan zaangfah seh. Pathian nih daihnak pennak kong a rak kan cawnpiakmi kha Prophet Isaiah nih rak chim chungmi bia cu atu pennak kong siavan ramuk le ke nih kan aupi zungzalmi hi Prophet Isaiah nih rak chim cia cang le a tlangpi ah daihnak pennak a ti. Isaiah ngan 11 relnak panga kan hmuh. A tanglei kan zoh tikah a mi cu dinnak an uk hna lai ti. Tuchan zumtu hruaitu pawl kan ding lo. Tahchunhnak example sawh chim lai hi kan kan sapa hi kan sapa nih hin kan pastor nih hin dawt deuhmi na nei, dawt lo deuhmi na nei, len duhmi na nei, len duh lomi na nei cun din lo Pathian nih duh lo kha. Ka kha amah kha tahchunhnak ka lak bia si mu. Keimah zong ka bantuk lungput ka neih cun thluachuah ka hmu lai lo. Pathian um taktak. Ruangah a mi cu dinnak uk hna lai ti. Kan Bawipa Jesuh a ding tuk cu aw. Maw? Cu hnuah an ca zumh awk tlak si lai ti. Hruaitu timi cu hruaimi nih zohchun awk tlak te nun kan hau cu aw. Chungkhar pa bik zong na nuncan na ziaza kha na fale nih zohchun awk um lo tuk ahcun si khawh lai. Hringtu nu zong na fanu nih na nun in cawn lai ca khan na din fel lo tuk ahcun si khawh lai. Khrihfabu i Khrihfa pa nu upa mino upa vialte hna zong kan nuncan kan ziaza in kan zoh tikah zeihmanh lo nih dah Pathian cu an hmuh khawh ti lai cu maw? Na ngaihthiam nun ah Bawipa lang hau, na toidor nun ah zeitluk thinhan zongah thinhannak langhter ding si lo cu thu i tei hau cu cu maw? Khrihfabu pakhat ah pastor pa nih khan bylaw kha remh sual an ti a lungtling lo le sila cu le a Khrihfa pa 12 nih meeting an tuah i kan pastor pa nih bylaw remh caah ti a thinhang pulpit kai lo ding in thlathum chung an var an ti cu. Cu an pastor cu mifim cathiam a si. Amah nih Khrihfabu a dirh. A ṭhatnak an zawtfah an rian kawl a bawmhmi hna tam khawh ding khi aw. Mah cu vialte cu an phil le a palhnak pa tlaih ko cang cu. Vawlei cungah kha bantuk nga lo te. Kha ruangah an Khrihfabu an buai tuk i bu zong an chuak pah an i si an i phomh ciammam. Kei nih ka timi cu ee cu tluk i pep hna lo khawh cu e kan pastor na pelh na palh sual mu maka te hi na palh sual mi si caah kan in ngaihthiam ko mu ti hna selaw zei kha buai kho hnga buai hlah Satan a sung cu ngaihthiam nun na neih hlan lo Satan nih teimi zumtu na si cu ngaihthiam nun a nei cangmi cu Satan teitu bak kan si tuak hmanh rak i tuak na piang thar cang hi aw. Cu ruangah tunai ka chim bantuk khan ti ngaihthiam nun na nei rih lo cah cun dawhaw na nupi cu ngaihthiam hna tuah cu aw. Ngaihthiam nun na nei lo cah cun na va cu tuah hau a tuah cu aw. Hika kan chat chairman khi in tang am le ti tahchun ah kan chat chairman hi hawikom kan si Thantlang siang kai kan si le a piang thar cang. Ngaihthiam nun a neih khawhnak dingah ngaihthiam hau pastor kha tuah cang la cu. Pastor nih a dang ma chairman hi na kan hruai hi a van ṭhuat cang la le e Bawipa nih a ka dawt tuk caah ka pastor ngaihthiam ding a ka pek ti a thei lo si ahcun zeisime ti a ṭhuat ve si caan puai sung colh. Ngaihthiam nun a neimi nih kan co dingmi thluachuah cu a zik hmanh co kho ti lai lo. Oi aw, na caminpuai har deuhdeuh, na catang sang deuhdeuh lai. Na tonmi har deuhdeuh, na thluachuah lian deuhdeuh lai mu. Thil hi ton zia thiam hau ka timi khi si cu. Cucaah cun hmailei cun ti ngaihthiam ding pakhat a rat tikah na fa pek, na va pek, na nupi pek, na pastor pek, na minu hawi pek, mi ṭhalo pa nih ti le aw Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam nun a nei lomi zumtu ka si le vailamtah cungah cross ah Jesuh nih i ngaithiam u ti caah i ngaithiam dingmi ngaihthiam nun ka neih khawhnak dingah ngaihthiam dingpi a ka pek cang ti na theih la mu. Fa ṭhalo na ti la lo, nupi holh tuk bang hei na ti la lo mu. Ngaihthiam nun ka neih lo caah Bawipa nih ngaihthiam ding a ka pek. Bawipa kai lawm tuk e. Ṭah bu zong va ngaithiam hna, let hna hlah. Kha khan saupi ka rak tang ve cu keimah. Kha ruang ngaihthiam nun nei lomi kha soisel le sik si loin hi Khrihfabu nih nan ka sawm ṭhannak a ruang hi nan thei ko lo maw? Khamhnak nan co cang, ngaihthiam nun hna, vancung pennak hna, dinfel hna, thluachuah tampi co hna seh ti duh caah khan te nan van ka sawm ṭhanmi Bawipa nih tuahmi si ko cu aw si lo maw? Kha cucaah cun nu le pa hmanh nih ngaihthiam nun nan neih lo ahcun ziah na fa nih cun neih khawh zia ta la si lo maw? Ṭha tein tuah kho cu. Nu le pa hmanh lungput a ṭha lomi nan si sual ci ahcun fale caah thluachuah phittu nan si ko la cu. Khata khan a si. Cucaah cun tuchan zumtu hruaitu pawl cu zumh awk tlak lomi kan tam tuk, a dingfel lomi kan tam tuk. Vancung pennak ah cun dinnak in mi uk hna lai, an ca zumh awk tlak si lai ti cu. Ka pa aw, nangmah ruangah thluachuah kan hmu ee. Ka nu aw, nangmah ruangah thluachuah hmu kan hmu ee. Maw Khrihfa pa vialte hna, nanmah ruangah thluachuah kan hmu ee. Ti ding a simi kha zoh kha na sim maw si lo i chik ko. Hrin ṭhan lawng za lo hi. Cucaah khan zeiti kha canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai ti. Canghngia rawl thaw bik mi tuufa tu si ko cang cu. Hmuah ngan bak lo. A rawl thaw bik. Pennak ram ahcun i seh um ti lai lo ti. Hmunkhat an bok ṭi lai. Evangelist le pastor hmanh kan i dawt kho hua ri lo ahcun ti ai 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 ramdam cu chim hlah kan mah hmanh kan dam la lo. A ruang cu vancung pennak kan pem lo tikah evangelist Pathian min hman pawl zong mi Khrihfabu pawl dupawn cawl tikah cun kan rem ve ti lo cu cu ka pem pem lo ka si ko, pem lo ka mu. Vancung pennak pem ahcun aho pakhat zong ki lungfahter kan duh lo. A thianghlim bak mi lawng kan kalnak kip ah thluachuah an co ding lawng kan duh cu. Kan muisam kan ziaza Bawipa sunparnak langhter. Le atu zoh hmanh Kawlram dam city kan duh, Falam e, Tidim e, Hakha e hmanh kan i daw kho lo. Vawlei cungah a si kho hnga maw? Ai ai thleng kho la lo zeitik hmanh ah. Hi canghngia le tuu man kha an bok ṭi cang lai. Zoh hmanh, ngaihthiam nun neimi nu le va um ṭi in ai si kho lo. Satan a cawl kho ti lo. Khrihfa pa 12 ngaihthiam nun a neimi lawngte meeting tuah lo ti ai si kho lo. Satan hmunhma nei ti lo cu. Atu cu he Satan nih i siu ti ai simi kan tam tuk hi aw. Sik lengmang cu Satan nih ka ti ka tuah khawh hna ti ai lawm tuk cu aw. Le vancung pennak na pemh tikah cun mi lungfahter na duh la lo. Pathian duh lomi zong na chim duh la lo cu. Na ṭah bu mi ngeih na ngaihthiam te hna, kei zong ka ngaihthiam mi hna tam tuk. Ka ruang ka thluachuah ngan tuk ve. Indiana Crusade rak tu le kan Lai nu ah bochan ngaimi nih keimah thluachuah hmuhnak dingah ceilak in a rak ka ṭhuat ka thei lo. Nu pawl an ka leng cio an tam ning hi za chung na phung chimi tu chun kan ngeih dih ko ṭha dih. Cuti bak cu an ti le kan lungfak an ti. Kei nih ka timi cu in leh hnga an ka ti le Bawipa nih a ka dawt tuk caah thluachuah van ka thlah piak mi si ko ee. A ṭhat lo bia si lo. Keimah thluachuah hmuhnak dingah Bawipa nih van thlah mi si. Ka ti le an khuaruahhar ko. Thluachuah timi pennak phen ah mi ngaihthiamnak phen a ngan tuk cu. Na duh na ṭhut na thluachuah na sung ko la si lo maw? Kha hika na ti ṭhan mi cu ti an bok ti lai ti. Cun Pawlai le meheh cu an bok ti lai ti cu. Pawlai nih meheh a hmuh ahcun a sa thaw bik cu. I seh i do um ti lai lo. Pennak ram ahcun Evan pastor kan i daw tuk cang lai. Nu le va ngaihthiam nun kan nei lai. Tidim le Hakha kan i daw lai. Mirang le Minak kan i daw lai. Laimi le miphun vialte kan i daw dih ko cang lai cu. Cu pennak ram atu cu hman Laitlang le bang ah kan Baptist nih khin Baptist pi ni ti cu aw. Living Church pawl khi bu te tuin ti hna cu. Bu cing lai the church ti mu cun UPC AG te pawl nih khin Baptist khi thlarau lei thi min ti ve hna cu. Hei tuak hmanh hruh si ko lo maw? Pennak ram ah cun ee the church zong dawt, UPC zong dawt, Baptist zong dawt, atu le bang zo hi UP One Trinity buai khawh ning hi Satan dihnak bak si bantuk pawl hi tuah ding si lo cu. Vancung pennak pem ahcun el kan duh lo, UPC zong buai dawt mi vancung kai ve lai. Baptist zong kai ve ko lai. Vancung ah khin UPC um lo, the chat um lo, Baptist um lo. Kan hruh tuk caah khin kan tuah. Vancung ah khin ti Mirang holh zong um lo, Kawl holh zong um lo, La holh zong um lo, vancung holh lawng um cu aw. Kan hruh tuk caah khin UPC khi kan nih sawh hna. UPC nih Baptist ti khin an kan tuah. The chat nih ka umnak kul lian cem ti pun the chat nih kan mah ti lawng hman hruh lawng ti si cu maka. Vancung pennak ah cun mu dawtnak lawng ti si. UPC zong dawt cikcek, the chat zong dawt cikcek. Laitlang ka tlun lio ah khan cu thawngṭha cu ka chim cu. Ka chim tikah kanmah kan pu Zaiap nih khan Hasiapa na tlun hnu na kong an chim peng le anih phungchim cu phungchim ai lo lo Laitlang kan herh tuk an ti le ti le aw Bawipa na kan dawt cah si ee kei cu bu thleidannak ka nei lo mi vialte ka dawt dih hna ka ti le mu cun ve ah kan pu Thanghrim Saza Thanghrim kha Thantlang mirum sia tampi nei cu mu ani kha believer si lo kei kha believer ah thawngṭha ka chim le hmai cem cang ai pum le ti na ka ti ka fapa zani ai pum mi keimah nih thluachuah ka co bik ti le zeitin thil si hong ka chim ka ti le ka sia ka zuatnak vialte hi lam an cawh lung an hrilh an ve le ka sia an vaivun le an tlau le an umnak zong ka thei ti lo ka thinhang tuk ti cu Taza ka cuai hna la ka ti le Hakha ka sung si le Kalemiu Kalemiu Falam khi khi Rengkun tiang ka kal lai kai ready ti cu nizan phungchim in na van ka ngeih bak khan eh kha ka lungput vialte a zat in ka ngaihthiam hna ti a ka ti ṭhan mi cu kha ka rak tlun lio kha zeitik kum hme si kho aw hlan pah cang le mu Thlantlang Baptist nih an tlangtar khi vei si cu ma khan tukum cu Thiang Thlarau he hawikom kum ti khan tar ṭha ngai ko cu aw mah cu living church vialte nih khan Thlantlang Baptist hi cu hlan vialte Thiang Thlarau he hawikom bal hnga lo ti nan ṭhuat ve cang hna cu aw kan ṭhut ah hin cu kong cu kan ceh le kan i nuam tuk ti cu Baptist soisel hi nan hmur hi ralring u living church soisel hi nan hmur ralring u Satan lawmhnak ka ti le kha na chim bak khan zeitik hmanh ah biapit soisel ti lo ding tiah kai sung phiat cu ruang cun chuah ka co tuk e kai lawm bak aw nai ah Falak Indiana Crusade ka tual an pastor pa nih tin ti ah kan lawi ti le kan nu vathar na nei vathar na nei ka ti ti le zei vathar ah ka ti ti cu atu na pawng it mi na vathar si ziah ti le zangun chung phung chimi kha pastor ka si ko nan ka pem lo mi lawng te si le ngaihthiam nun ko kan cawnpiak cang le ka thi hlan lo kan ngaihthiam na ca mi thi bantuk si cang la ti le vathar na nei kan ti ti a che cu nan piang thar ko nan do na pom mi nupi min ngaithiam kho lo hua nan tam tuk cu mah chung chuak fa na hi ti na fa na hi ngaihthiam hau cu na nupi he a pal lo cu ngaihthiam hau lo cu aw hi kan pastor na hi a thu lo minung si ve chambau nak nei ve cu aw a pal lo cun ngaihthiam hau lo cu cuman cun a pal na a lian lian ding ngaihthiam chin hau cang si lo ma na nupi kha a pal lo ngaihthiam hau lo a pal lo ngaihthiam hau cu aw nupi an nupi an that deuh paoh dawt deuh an pal deuh paoh dawt lo deuh vawlei cung ah lo cu bantuk paoh cun a cheu le bang cu pakhat nu mu ka mi si Canada crusade tu lio ah khan ka phungchim ngai peng mi si a duh tuk nan ai nunpi kho rih lo a fale pahnih kha tlangval deng min um cu mah kha tuchun cu pum dih in sizang chum va kan leng lai thla kan cam piak lai thluachuah an pek hna lai ti si ani aw phung ka chim na khan ani pu a zoh hna la fale khan um ti lo a va kawl hna cu zun inn pawng ah ṭhutdan pakhat rak um le cu ka hote fa hmanh um lo amah fale pahnih bak hetchet kem ni ka um cu a va kal cu an lu bak lak tim hna cu hro hna ciak hna hin tuak ah hin pop a sik tik hna cun an phone ka chuh hna le is okay ti le biakinn chung zong an lut dih duh ti lo pumh dih bak ah a pu motor nih ci lo ko khoi kan lawi ko cu a hla tuk mi khan motor kan vun ci siapa ka ngaihchia tuk ka fale an lu a na pek hna la ka ti mi ti le a van ka chim cu nangmah PayPal cu na fale ta khan tuah ding si lo te e ka fale ka nan thut kha saupi nan zoh cang hong lu nan fim tuk ti ding simi lungpe ne cheh hna zin nan duh la tang si kho lo te na fale kha ngaihthiam nun na neih lo ca ngaihthiam ding a na ngaithiam na lo na ro na ro na lo an in zam tak cang hi kan a lem ten rak nan fim tuk hong ne hong ne ti lo ta khan ngaihthiam nun na nei la le kha khan thla zong ka cam khawh hna la ti ti cu a che che te nan fale nak hi chim ngei lo khin nan thut nan thut na cho ngaihthiam nin simak hi tu mo fale sik le vuak na hi ti thatnak si ne mam lo ka nu nih ka ngakchia le a ka vuak peng le ka tha ne mam lo. ngaihthiam nun neih toidor nun Bawipa nawl ngaih in kan fale Bawipa nih thlen thluahmah ko hna cu ti cu. Ha le hika han ti tuchan zumtu cu khamhnak cu kan co ko nain ngaihthiam nun kan nei lo. Kan i toidor lo, a nawl kan ngai lo, kan dingfel lo. Pathian duh lomi kan tuah, Pathian duh lomi kan chim. Kha bantuk kha cu Bawipa nih duh bak lo cu. Nangmah hmanh nih duh la lo tuak hmanh. Duh la lo cu. Kha cawfa le chiandeih no cu rawl an ei ṭi lai. Ngakchia tete nih khan an zohkhenh hna lai ti. Zohkhenh a haumi ngakchia tu nih khan pennak ram ah cun miphun thleidannak um ti lai lo. Laitlang ah cun mu ka va tlung i an pemh lo khawh ning cu soisel si lo ti pemh lo. I pennak timi kha a ruah kan thei lo le Israel pennak kan kawl cu. Israel pennak nan hmu kho lai lo. Khrih nih pennak thar kan dirhpiak mi nan kawl lai ti na cu. Le an i lawm tuk ve mu. I kan hnulei ka chim ko lo hi maw. Sia hoi cung tum te bu ah khan zarhkhat crusade ka tuah, believer ah zarhkhat ka tuah le ti. Sia hoi cung tum cu Texas ah Bible siang kai lio ka si le. An pastor te mifim lawng te sin i rawl kan ei hna donghnak ni ah minung an tampi. Kai lawmh tukmi cu na chimmi thawngṭha kan nih pawl cun kan ti khawh ve mi si lo an ti. Ngaihthiam nun a nei lomi nih ngaihthiam nun thawngṭha chim cu ngah lo cu. Si lo maw? Mizaw a thlacamnak a dam bal lomi nih mizaw damnak kong chim cu practical si ti ciah ti lo cu. Jesuh nih mi dem di ti na si. Kha ruangah khan hi thawngṭha Laimi vialte nih kan thei dih hau, kan i bawm hna lai an ti. Believer ah crusade ka va tuah le ah Siama Esther te pawl an umnak kha si mu. E Siama Esther hoi hna cu kai lawmh tukmi cu zia hi bantuk thawngṭha tu lo na kan chim e a tar man ka tar cang pension man ka la cang si kaw ka lamnak sau tuk cang ngaihthiam nun zong ka nei lo ti Pathian aw hmanh ka theihnak sau tuk cang ti toidor nun zong ka nei lo ti le sa rualuk te pawl nih an tuahmi CCF timi nih khan meeting an tuah tikah board member kha 45 hrawng an sin ti le kai lawmh tukmi cu phorhlawtnak ca si lo an ti. Hakha lak phak ti dawr poah na min kong lawng te an chim e ali phung chim cu khi ngeihthiam nun toidor nun a kan daw lomi dawt Jesuh nun bak kan chim ko bu thleidannak zong nei lo an ti le ka kha an ka sawm ve mu an ka sawm ve le sinain covid ruang khan kan chim kho ti lo. Laitlang ah hin ram ṭha selaw ka tlung peng ko hnga a ruang cu an ka sawm tuk. Ke toidor nun pem kho lo, mi ngaihthiam pem kho lo mu. Ka kha ka hin ngaihthiam nun ka herh tuk. Ngakchia tete hmanh le mu chiandeih no te pawl hmanh kha cawfa te hmanh kha hmun khat an tlong ti cang lai ti. UPC thleidannak um lai lo, Pathian fadawt an si ve. Min rang zong thleidannak um lai lo ti si mu. Cun cawfa le vom kha vom cu rawl an ei ṭi lai, an fale cu dai tein an bok ṭi lai. Cawfa nih facang zi ei bantuk khan bantukin chiandeih zong nih facang zi ei ve lai. Rul rul sivai a ngeimi rul pawngah ngakchia tete nih lente nih celh hmanh ah harnak an ing, zeihmanh an tong lai lo ti. Rul lianpi pawng ngakchia chia law ngakchia nih rul a si ti thei lo a tong lai cuk lai cu. Pennak ram ah cun ai ti i cuk i seh um ti lai lo. I ngaihthiam toidor dinfel bu thleidannak um ti lo. Zeitluk in dah an um lai tuk hmanh. Kan chung le nih ngaihthiam nun um cang hnu, toidor nun um cang hnu, Bawipa nawl ngaih cang hnu cu ti thil hung a dam lo, a dam tuk cang cu aw. Ngaihthiam nun neih cu nuam tuk cu. Toidor nun neih cu nuam tuk si lo maw? A kan daw lomi dawt kho cu mu kei kei zong ka thluachuah hmuhnak dingah ah ka um lo kar te na fak pin meeting an rak ka thuat kai thei lo mu. Ka kha an sual te ka hmu hna lai maw? Hmu hlah. E Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ding a ka pek. Ka kha anih nih chim sual cang ti a kan hmuh tikah an celh ti lo. Pathian mi man pakhat kan si fawn tikah an thinlung a zaw a zaw a zaw anmah tu ngor cang ko cu. An kan chawnh hlan lo remnak an ser hlan lo ka an thinlung a zaw. Kan nih nih le thinhang lo khan nan nih chung nan dam maw tiah thluachuah kan va pek khawh hna. Hmai panh tuk kan chawnh hna tikah khan ti kan tei cikcek hna si ko cu. Si lo maw? Le ka kha kan dawt kan dawt a kan daw lomi dawt cu thluachuah hmuh tuk nak si. Oh e mitung tampi hi khamhnak kan co ko nain kan zia ṭha lo tuk. Mu kan lungput tlang sang tuk. Cun ngaihthiam nun kan nei lo. Ngaihthiam nun nei lomi cu Satan nih tei tukmi nan si. Ngaihthiam nun nei cangmi cu Satan teitu bak kan si timi kha si. Zion tlang Pathian tlang cungah cun ti thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh um ti lai lo ti. Evangelist pastor zong kan i daw cikcek cang lai. Evangelist zong an puar ti lai lo. Mu pastor zong kha mu evangelist an dawt cang lai. Kan i daw cikcek cang lai cu kha bantuk cu. Le keimah hi Pathian a ka zaangfah tukmi kai lawmh tukmi cu kan pa le evangelist a cohlang kho lomi an ka sawm dih ngawt. A ka sawm lomi cu pakhat pahnih ti lawng tang lai mu. Pakhat Australia khan pakhat lawng tang. Le an ka timi cu annih kha evangelist an duh lo. A ruang cu cawnnak nei lo ti khan mu. Sinain Australia pastor vialte nan timi cu anmah bu nih nin herh cemi cu nangmah hin a si. Na lut te ko lai ka ti ka lut te ve ko lai mu. Pakhat cu Khrihfabu pakhat ah ka va kal i a cancer zawtnak neimi kha um le thla ka va campiak i Pathian rian ka ṭuan ka te khan van nun ka cawn lio si mu. Mah cucu nubu pum ah thawngṭha chim in ka fial ai. Nu kong ka ka chim tikah cun Pathian nih thluachuah pek ciammam i thlakhat chung bak tlung kho lo in ka tlaih. Hlan ah cun sawmtu zong kan rak nei tuk lo cu aw. Kei hung crusade in a rak vak i ti cawimi cu Khrihfabu te pawl ah khin khin ka kal hmasat lo cu le ma cu Pathian nih a kan zaangfah tikah holh thei lo te hna holh rawl ul lomin ul Pathian aw thei lo in thei tikah an Khrihfabu khuaruahhar Bawipa nih thluachuah pek. Asinain an pastor nih khan pulpit cungah caan a ka pe duh lo. A ka pe duh lo timi cu a ka fial bal lo. Upa vialte kan thinhang meeting an tuah tikah cu an member chung kan kanmah chungkhat zong um ve cu aw. A thinhang le pastor pa kha thinhang ciammam le ti. Zeitik hmanh ka sawm la lo. Hi bantuk cawnnak nei lomi te pawl ka duh lo ti cu. Tikah cun an i si an buai ngai. Khrihfa pa cheukhat nih khan amah hi ka sawm awk si. Hi tluk in kan Khrihfabu Khrihfabu zongah pupi ah bia chim lo nain tam tuk an i remh cang hi an ti le kan chungkhat pakhat nih thawh le hi bantuk pastor sin um ka duh lo ka chuah tak hna la ti cu ka farnu dai tein um Bawipa fadawt ka si hi ngaihthiam nun ka nei hi toidor nun ka nei cang hi a caan a za ti tikah cun kan chim lai amah nih a ka sawm ti lai cu ka ti an sawm la lo ah ti cu aw Bawipa ṭhat ning cu tuak hmanh a kum vui vui chin ah amah nih a ka sawm cu tuak hmanh hotel a ka hlan piak rih cu motor mong piak rih cu tuak hmanh ka farnu kan na hmu ko lo hi na hmu ko lo ma keimah mang in thlachuan co khawh ning kha kha le khan ah zei a rel ve lama ti phung si lo cu aw si lo maw hi bantuk nun hi dawh Laimi kan i tap dih cu ka kha nang na thil cu pastor pastor a ṭhat lo ning na ti no nangmah thluachuah hmuhnak ding Bawipa nih van thlah mi cu na thei thik la si lo maw mi ṭhalo hmuh hmu ti hna lah Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ding a ka thlah piak na theih la cu atu mu ka u siang siang dun khi nan theih la cu DC ah khin khi ani cu kanmah hlan America na kum hnih kan nih hi 2001 ah kan phan i kha 99 hrawng an phan le amah khi kan u si cathiam mifim mi ṭha tuk si cu aw le DC a um le na pawl vialte ka khan a kan phak hong u ti le kan kal cu kan cha chairman a ṭuan chel secretary ṭuan chel si cu hihi pulpit khuadang zong ka chim tawn Christmas day ah cun khi a kenkip mi kha van tlun i biaknak pumh cio biaknak kan tlum bak lo cu cu ah cun aw kei le kan nu kha atu kei pum ah hnu ṭhut ka duh bak lo cu hmai cem chang ah ṭhut ka hmang cu an nih chung an ra lio airport an phan e tiah biakinn an phan deuh rih lo ti zapei bek piak si khualei kai mi zapei bek piak a kenkip hong mi kha diri het chet i sun loi so anaupa ngun chum CBMC min a thantertu anaupa hmai ṭhumi kum khat ah va khat te lawng ai pumi a ka dirter ti lo ai kha nang na thinhang lam a tuak hmanh ngai si sawl ha ṭha tuak ka u siang nih zeitik zeitik hmanh ah ka cungah lungput ṭhalo nei la lo cu bak ah cun kan nu kha ka zoh le ti a tha chia cu aw kei nih ka timi bawipa kai lawm tuk e tiah ka van chim bak bawipa nak chon colmi cu ka fa minung philh biapi lo keimah nih ka philhter mi si ti cu kan dawt tuk ca pei vawlei cungah na nupi le na fale Khrihfabu ah um kho lo kan hman hi na hmu maw kai lawm tuk nak ka mitthli tla nang na thinhang la cu tuak hmanh thinhang ding nangmah thluachuah munak ding ah Bawipa tuah mi cu hi bantuk phen ah kan thluachuam le mipi ang nih kan hmuh khawh lo tikah cun kha non nok thinhan pumh nuar hei ti bantuk a tam tuk dawh Tikan siapa thu le ti live cu nan thlah ko nan chim ko ning an thinhang la lo ah sazapa apa le ka khin Australia cu mu an bu cun an ka sawm mi ka si lo kei kha an ka sawm mi ka si lo mi nih an ka sawm le kai manh ca khan zali ti caan ka pek hna le siapa apa hi Pathian rian tuan si khamnak thawngtha te special bak so le ngaihthiam nun nei lo ti ko ning fiang tein mu a member ah hin ni sawm ni rawl mi pahnih um cu a cel hen cel hna lo pulpit an kai khan pa khan phut ko cang cu zeitluk hlan pem lo ti cun te mi piangthar group rawl pawl khi adang ten adang ten phoi an dir cu tuk vawlei cungah si ko lo mi bupi thlacamnak ah an chuak duh lo anmah lawng an cam cu tuk mah cun birthday te hna um le ti Upa le pastor sawm lo anmah rual lawng nan tuah cu. Cu ahcun pakhat nu le bang cun chehra cheu thum pe mi cu pastor te le upa kha zoh zoh hna uar hna te lo bu chuak dih eh khuadang ai ṭhil diam cu. Cun pakhat nu zong kha um ve le ti. Mah cu a fale tingtang tum mi si cun amah zong chehra cheu thum pe Pathian i dawt tuk Pathian aw thei zong si. Khrihfabu ai nuam lo le khi khin um um le ti bu khuadang ah ṭhial ti pu zong nih pum duh ti lo cu. Cun ka va kal tikah khan kei nih a bing ti le ka cawnpiak hna. Rawl na ul na piangthar pulpit cungah sau tuk zong bia chim hlah u. Pulpit cungah mi lungfah ter hlah u. Ngaihthiam nun toidor nun Khrihfabu ai rawkmi remhtu nan si lai. Mah lawng tak kan um lai lo ti. A ling telet ka cawnpiak ciammam hna cu kha siapa nu nih timi cu eh ka fa Pathian nih an phurhtermi thawngṭha hi a dang te si ti le sazapa a pa nih khan chim in ti le ti keimah cu ka chim lo ka kal hnu an ka chimmi cu Australia voi tam tuk kal cang cu Lai pa minthang kan sawm dih cang hna le ti kan mi piangthar pawl hi an zia rem kho lo ti Sangun chum nih zan lawng ah kan cawnpiak le an i thleng pek ka khuaruahhar tuk cu pakhat pa hna cu ifia pa kan ti le ti cu hman an ram ah ka van kal tikah khan online rak kawl caw a rak ka zoh le a zan khatnak phung ka chim ka uar lo ti an nih uar mi zi si tingtang van tum tluk ril view au hle hlawh per choi a ṭha lo ka tinak si lo aw kha thlarau le no tuk mi pawl si cu ngaihthiam nun ni ti cu bak ka uar lo ti voi hnih ka ti ti cu ani cu ni sawm ni rawl ul ni 20 ni khat rawl ul cu ka kal lai te ni siri ul cu cu ahcun a ka leng mi tam ngai cu tam ngai cu le ka khum ven ka tong le Sapa hong ka ngaithiam ti zei zei ngaihthiam la ka ti le voi hnih kan soi sual le Pathian a lungtling lo le tu ka ka bak a fak le rawl zong kei kho ti lo eh Bawipa nan dawt vadam ka ti le atu le bang Australia vancung pennak thawngṭha chimi mah lawng si khi a sawm tu an tam tuk cang ka lu voi ka thluachuahnak ka pekmi hmur ul kong na kan cawnpiakmi kum khat hmur kum khat chung bak hmur ka ul ti cu atu khi Pathian nih khuaruahhar hman cu pakhat deuh tu kha cu te ka phungchim ka ngai lo ai manh lo cah khan khi zei kan ti lai tuak law zarhpini phungchim te hna ngol hngal lo in chim cu a tuk hmanh kha cu bantuk ngah lo cu aw crusade zong si lo mi ah le khiti bak khan an i thleng dih an bu khi mu kha si le mi piangthar zumtu cu Khrihfabu kan dawt tuk si cun ti a palhmi bak khi kan ngaihthiam khawh hna cu zeiruangah bawibai kan duh lo kan nupi le an palh tikah isi kan duh lo cak kan ngaihthiam khawh hna cu Satan a sung colh ko si lo mu kha ka khan Laimi mi tam ukan kan i tam dih cu cu lo cun pennak ram ah cun ti rili hi ti khat lak in a deih bantukin deihnak in khat lai Bawipa nawl ngaihnak khat cang lai ti si cucaah cun nannih zong nan piangthar cang ngaihthiam nu nan nei maw Paul cu cathiam mifim a si i cawnnak sang a si i power neimi si a po an tong mi zawn dam cu cu Paul nih chimmi cu Khrihfabu tampi a khualtlawngmi si i ah hitin a ti cuti ka ngaihthiam cu ti Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh caah si ti Paul bak nih timi si cu Korin kuat hnih a ngan pahnih a hme khat ah kha a bia ka ngai hmanh Korin kuat hnih a ngan pahnih a hme khat cuti mi a ngaihthiam lengmang mi hna cu Satan nih teimi zumtu si loin Satan teitu zumtu si ka duh caah mi ka ngaihthiam lengmang hna ti Eh, cu ruangah cun ka van rel te ka kuai dih. Oh, a si ngai tak. Atu cu kan nupa ngaihthiam nun kan nei cang le ti ai si kho lo. An nomh ning khro kan fale pal tak tete ngakchia si so nungak tlangval ngaihthiam khi mu a fawi ngaihthiam nun nei lomi kha cu ti sik si lo na pemh lo tuk rih hel na tla la tinak si lo cu nun hi tam tuk na cawn rih hau ngaihthiam ding hi thla na cam la le Bawipa ngaihthiam nun ka neih khawh nak nga ti cu na ruah col ding mi cun ngaihthiam ding an pek col la Bawipa nih kha khan oh Bawipa nih a ka thlah piak cang hi mu ti kha caan na sung la caan na la a hnu pi ah ngaihthiam nun nih mi nai cang ti la cu cu ruangah cun zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti Khrihfabu sikter, nuleva sikter, buaiter, hrawh kha ai chawn chan si caah Satan thil ti ning cu ka theih tuk caah mi ka ngaihthiam lengmang hna. Tuak hmanh. Keimah cawnpiaknak si lo. Korin kuat nih a ngan pahnih mel ka ti kha. Hihi ṭha tein rak ruat ve. Ngaihthiam nun na nei lo Satan nih tei tuk mi zumtu. Kanmah pawl hi ngaihthiam nun kan nei cang le Satan tei bak mi kan si ko hi. Mi ngaihthiam hi ti a chim ol ti cu cun a ngaih ol ti cu tuah a har taktak mi si. Hi bantuk ka chimnak paoh kan hnulei zong ngaihthiam nun kong ka cawn cang kho. Zia sia chum ah kan cawnpiak ṭhan hnga nan ti la nge kan cawnpiak hna nan ngaih sawh bak nan tuah ṭung lo. Hihi do kan zoh hna ka theih tuk cu. Pastor pa pakhat Midland ah pastor pa nih ka chim le Mirang pa nih Khrihfabu crusade tuah an sawm le dawtnak kong cawnpiak hna ti. A va kal dawtnak kong cawnpiak. Kum thum chung an sawm poah dawtnak kong chim peng ti. Siapa na thlen bal lo an ti le kan zoh hna le kan cawnpiak mi hna pakhat man nan tuah rih lo. Nan ka sawm nolh zong ka chim nolh tho lai. Cuti phun cun ti Laimi hi kan piantharnak ṭha a sau tuk cang. Ngaihthiam nun neih zong kan za tuk cang ngaihthiam nun zong nei lo. Toidor nun neih tuak lo kum ko kum hra piantharnak si ngaihthiam nun neih bal lo cu kan hnulei kan cawn cang kha ngakchia bawhte hnuk dingmi bantuk nan si cu. Laimi cu hlimlam zong ah cun kan za tuk cang e. Capo biatak tiah pastor pa nih Laitlang ah cun kan nih believer hna hi cu hallelujah le revival le mitthli tlak hrawng cun degree kan la viar cang ti cu. Na kan cawnpiakmi toidor ngaihthiam pawl cu a thei hrim kan thei lo. Cu kan nolh ṭhan lai mu. Lungthli nih uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna ti santlaihnak nei bak lomi kha ingpuannak lungthli mi rem lonak ti hna mu puarhranak ti hna kha hlawt khawh tei khawh rawl ul thlacam na ral a si cu hau cu mu Efesa ngan pali relnak 31 ah kan cawnpiak i hua ti hlah ti ṭhathnemnak nei bak lomi Huatnak lungthin ti hna mu. I vualpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei ti hlah u ti. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law ti. Mi ngaihthiam le nem le mi ngaihthiam nun nih kan duh cuti men neih khawh si lo. Thla na tampi cam ve hau. Pathian pennak kawl ha rawl hna tampi ul co khawh mi fawi te le kan co khawh si lo hi. Cun Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Pa le fa, nu le va, Khrihfabu nun chung caan tawi te hi Bawipa nih nun a kan hlanh mi i daw cikcek, i ngaithiam cikcek. Pakhat le pakhat lungfai ter lo tein mu thi hnu ah maw ka dawt man lo ah tiah nun chung caan tawi tein nupi ngaihthiam ding an pek, na va ngaihthiam ding an pek, Khrihfabu ngaihthiam ding an pek, thi hnu cu tuah kho lo te. Pathian nih Khrih thawngin vailamtah cungah a kan ngaihthiam bantukin nan i ngaithiam dih lai tiah kan cawnpiak. Pakhat le pakhat lungsilonak nan i ngeih tikah ti kha nu le va Khrihfabu zongah lungsilonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai tiah Kolose ngan pathum a nih kan hmuh. Bawipa Jesuh nih hell ah tla dingmi a kan ngaihthiam a kan fawi hnga maw? Fawi hlah. An ra cang lai, an ka tlaih lai, an ka ṭhuat lai, ka nung in an ka hrem lai, an ka thah lai ti theih. A lungre a thei a ṭih tuk nak ah Gethsemane dum pawng ah thla cam ciammam i a thlan kha thidor bantuk in tla thluahmah ti. Rianhrang a ṭuan lo, ni nih lin lo. A thinlung le a thlarau nih a celh lo tuk tikah minung kan taksa chung i cell fa tete tam tuk a cah caah khan thidor bantukin a thlan a tla ti. Cu tluk fak cu rak kan ngaihthiam cu. A lu ah hlingluchin an chin le an nam chih a pil thluahmah. Na ngam ahcun thir khi te na lu a sawh reng ca zeitlin na lawh la kha. Jerusalem inn ah inn tual ah lung cungah an hren i cawtum ṭhut in an ṭhuat. Sualnak a nei lo. Nangmah le keimah hell kan tlangnak ding Adam chiatserhnak in kan luat khawhnak ca ding a si cu. Eh, a ke an khet, a hna an khet, a kut ah an khet. Cu tluk fak cu kan ngaihthiam. Cucaah Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantuk nu le va, pa le fa, Khrihfabu innchungkhar nan i ngaithiam lai ti. Ngaihthiam nun nei lomi lawng te ka si ti. Ruangah vancung pennak kan pem lo caah si. Ngaihthiam nun cu tangka kawl na rak kawl cang lai. Na nupi ngaihthiam hau lai, na ngaithiam lai. Na va ngaihthiam hau lai, na ngaithiam lai. Cun na fa ngaihthiam hau lai, na ngaithiam lai cu. Thluachuah dotkhat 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 na hmuh thlu chin thluahmah ti lai cu kha. Na thinhun ahcun na ti. Na thinhunnak kha sualnak chung an luhpitu siter hlah ti. Efesa ngan pali relnak 26 ah minung a thinhang khomi khi sa na thinhun tikah Khrihfabu buaibainak maw mui ah maw aw ah maw langhter kut ah langhter na si ah khan cun na mui a chia dih lai, na thlum-alnak zor dih lai caah hihi na tei hau ti si. Cucaah cun na thinhun ahcun na thinhunnak asala ni tlak ter hlah ti. Tahchunhnak ah ti na thinhunnak kha tei khawh i zuam, na tei lo caan hrem tuk lai. Thla na cam la rawl dul lai, Bawipa bawmh na hal la cu. Le Innchungkhar khar zongah Khrihfabu zongah kan buaibainak te khi im su bia-elnak khi im su ti. Na thin han lio bia tam tuk chim hlah. Na thin han lio holh lo um nai zum la mu. Pakhat hna nupa cu an i ṭhen le ti lungrawk khin cu an rum hi te an rum. Keimah hmangin fate fa kum siri an nei lo thla ka cam piak na bawipa nih fate pek hna cu mu zu ding pa ai phur lo cu atu cu ṭhen zong nih ṭhen phah zong cu ma cu an nu cu ka va kal le an pa zong cu zu ding le si dawh si ve lo cu le ka nau ve ah nan pa le pawl hi kan experience tam tuk cang i khua tli hlah a si khawh chung remh kan in zuam hna lai mu ka ti le ai thawh le an hngal ning cu van hon cu tiluk lak i cawnpiak ai ngol ding nak rel vloi ak ti cu na molh ning te hi ti na bia chim hei tam khawh ning hi tuak man mifim cu mu an thin hna le tampi bia holh lu cu na thin le na chim na tan bia na chim na tu ding ka in amai le a tha ding na sung viak cang la cu dai tein um khawh kha mifim an si cah khan te cu khuan tek ai a nu he a fanu he amah he khuan tek an umnak le inn ṭha tuk an nei sushi dawr sushi mirum an si ve cu a va tehnak in cu apartment a lin khawh a um lo tuk an va tek cu zan hnih an um le te ding hmanh zak lo in an pa hawi pa zuri pa chon le arnak hrong kan la se kan cel ti lo ti cu ka lungthli tein ka ti ṭheo lo maw cei ca ti nak ka va kal le kan chim kha Pathian nih hmanmi ka si mi song si lo he ka sik zong ka sik pah si le siapa hong ka ngai thiam ti le nan a saupi um hnu khan an an pa cu mak lo tuk ve le ti an i ṭhen thai an i ṭhen thai nupi tu kha zei ti lai mi fel ti ka si ko ti a fanu te khan kan naupa pakhat le ṭhit hna le an i nuam ngai le an nu nih khan hmunkhat te kan um lio ah inn ṭha pi kan nei sushi dawr kan tuah motor car ṭha ṭha kan nei i kan i ṭhen cang zongah ka thazaang man tuk tam tuk ai tel hong ka pe ve ti le lawyer nu nih khan ca tuah le form rak phih ding timi pawl kha phih duh lo ai zudin bu le chim ngei lo kan ti cu an inn ka rak kal lio khan ai phorhlawt tuk ka hmuh tik ca nan inn chung ka lut cang hi ralring bawipa nan chim hrin sual la ka ti na dawr te hna zan khat ai rawk mi ai rawk khomi si ka ti cu mah kha a lungthli te nih rak chuak cu hi dawr ka sung ahcun ka bawtpa nih dawr dang ka pek la ti rel cu nemam nemam a dawr an van ting bak a bawtpa phiu cu an phuah tikah cun a taro bak an ṭhu cang cu le a inn cu van zuar le oh lawyer nu nih tuah timi tuah duh lo cu oh zu ding ve cu a peng ding tikah cun le nu an in tuan tuan rak sak cangmi khi amah an sak chommi cu inn hmun cawk le an saktermi cu le tamka tampi mi cu a van zuar di bak ah ti lawyer nu nih ti na va pa cu American ka um a um chung cu ka hmai kan lut kho lo ti ve cu a tangka ting hi hrawng an miak ding mi kha amah bank chung a lut lo ti a nupi bank a sa ting lut dih American lawyer pawl khuruang tikah cun a va pa cu cal bak ai dom ko cang cu le tangka kha thong thong som thum hong leiba ni le ti an nu kha mah hi champiak ti le a champiak cu le midang pi ka pial ka ngai thiam le ti ka khai chim an nu kong kha si nu le va ka ti hna ti pakhat na nupa zong ni ṭhen le ti kan va len hna cu upa he pastor he thih hlan lo ai fal ti lo ding bantuk bia chim cu an bia ṭhat lo ning hi pastor pa zong nih ti cu bantuk hna cu ti le thlaruk hrawng nih ṭhen i fonh an duh tuk cang hna le amah te fonh kan duh tuk cang cu ho nih fonh ti duh hna lo ai upa nih khan va fonh ṭhan si le a ṭapa kha mi thluak ti bak um ve cu a a tuan tuk rih ti le a hrem hna le upa le pastor te hmai kan cun fonh ding khan khuakhan si cang nan an ṭapa nih khan duh lo an nupa cun fonh hen duh tuk nak an thi ni tim lamkaltu dang kan kan van ser ṭhan le khatin fonh khan si le a ṭhatnak cu ti saupi ṭhen zong a van ṭhat panak pakhat cu mah kha hnu kha cu i sik hrim in huap ti lo an ziat ṭhit dih le pastor pa nih ti le a chimmi cu ti zoh hmanh lo a zoh chiat khawh ning hi kan rak kal lio i an biafah le an kan ti ning le an kan hrocer ning ka zoh le atu ah le i fonh zok lo hmanh ah an thin hang tuk cang kei chim duhmi cu ti minung hi fim te nun kan hauh caah khan chungkhar zongah nu le va pa le fa innchungkhar le Khrihfabu zongah thinhan lio tam tuk bia chim dai te um kho kha kan i zuam lai mu khati sia cun hmailei kha thil ka ṭhat te ko lai caah khan ai rem ṭhan kho dih cu na thin na na tuah dih kitare a rawk dih cang co ṭhan ding pawl cu kho lai lo cun na thinhunnak cu chun ni tlak ter hlah ti le ti. A cheu kan nu le hna tuak hmanh. Nan pa nih nikum hrawng in na lung an fahtermi khi nan pa um lo kar ah rawl le chumh bak in ruat hmanh. Ho nih an ka ti ti bang na hmai chi ruangmang ko la cu. Nan pa hong lawi ding ah khan na thinhang ko la cu zei thei lomi kha mu. Ṭhathnemnak a nei lomi kha mu ke tuah ding so kha khan kan thinhang kho a hang kho le na khan chun ni tlak ter hlah. Na thinhan lio bak ah meeting tuahnak zong nu le va karlak Khrihfabu zongah na mui ah lang na aw lang na kut a lang siang an cun lo si cang. Nangmah zong na thlumalnak zor dih lai khi nai dawh lo dih cang lai, na thlarau zaw cang lai mu le thluachuah na sung dih cang lai kha le chun ni na tlak ter lai lo, tei khawh nai zuam lai ti si. Cun mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ti ṭhatlonak cu an inn chung in ai ṭhil bal lai lo ti. Phungthluk bia ngan 17 relnak 33 ah. Tahchunhnak ah kan pastor nih apal na ngaihthiam lo apal ding tein na dan na tak chiat cun ti a buai tuk cang la cu aw. Na nupi nih apal apal ding tein na lehrulh na ngaithiam lo, na va nih pal na fa nih pal apal ding tein na na lehrulh peng si cun i siknak le buaibainak kha ai ṭhial ti lai lo e ti. Van i ngaihthiam bak ah Satan a sung bak. A cawk kho ti lo. Buaibainak zong a dai bak. Salo maw? Cu ruangah cun ngaihthiam nun hi a biapi. Zumtu hna kan nunnak ah a biapi taktak mi si. Mi ngaihthiam nun na neih lomi hna ti nangmah ṭhat lo bak si. Pathian nih hin a ka hman ning ai dang le COVID-19 hlan ah khan Europe le khan an ka auh peng. COVID hnu kha Europe le ai din bak le Australia ka lengmang le tukum hin Australia bapan a kham piak le Malaysia lei le Europe lei a ka thlah ṭhan. Kum vui lei zong hi Europe lei kal ding tampi ka nei mu. An ka sawm 2027 tiang khan sawmtu ka nei cang. Le makha ka va kalnak pakhat hna bu cu ti an pa hi mingan nawn pi sile an nu a piang thar tuk, an pa zong cu piang thar ko nan ngaihthiam nun nei lo. Kan van i cawnpiak le an pa nih timi cu rawlhrawn kan ka kawh le ti ka ba tuk le inn cungah kan hngilh la lo, mit chim bu tlawmpal te na cheu ka vih ta la ka ti le an pa inn tangah in a ṭhu le ka hngah. Bawipa Jesuh hi a kan tlung a kan leng ting ka ruah ti. An nu nih rawl chum ka hong ṭum tikah tette khan mi cu siapa tutan nawn mi keimah ca si ti ziah ka ti le kan pastor hi ka rem lo ti amah bak nih chim. Ka Khrihfa pa pawl zong hi ka rem hna lo le ti. Keimah ṭhat lo a si ti a ruah ka thei bal lo ti. Atu na van kan cawnpiak te ka ning a zak tuk ti le mithi ṭah bak an ṭap ko cu. An inn chung ka chuah hin ti an nupa an ṭap. An pastor pa a va kuh cu. Hong ka ngaithiam, kan dawt tuk a va ti khawh. A Khrihfa pa vialte a va kuh dih hna cu tuk. Bawipa nih dawt le mu. An pastor nih a timi zakhat ah 95% kan i thleng ee. Kan Khrihfabu kan dam tuk a ti. Kai lawm ngai. Atu i Dallas i Saya Lian Hre an chat chairman pa khi a uk nawl uk tlamval le te hawikom kan si le ti. Kan tlamval lio khin ani cu theih zong a thinhang la lo, ai kom tuk mi kan si le ti. Kuak zuk bun Khrihfa pa tuan hoi le ning zok lo mo na tuan Khrihfa pa tuan bu kuak zuk cu ni ni so tuk la lo ngo ka ti le Bawipa tha tuk kuak ai phit colh. Atu khi an chat chairman tuan cu ka phung chim ngai tuk le ti. Atu hi ngaihthiam nun kong na chimmi kha voi tam tuk ka ngaih cang le ti. Na chim ciami kha na nolh peng la ti cu e kei ti ve ko le. Atu hi kan Khrihfabu a ngaihthiam ning ka kawl hna le ka hmu kho hna lo ti. Kan nu hi ka ngaithiam la ka ti le a ṭha tuk le ngaihthiam ding um lo ti. Kei zong hi tu ka kawl ka nai reh lo kar na hmuh te ko lai ti le tu kan i chon lo nak sau ngai. A ok he kan kong kan i chuk ngai mi cu kan tlamval khan nupi kan nei ve cang cu, oh zu ka ding a ding cu kan va lawi le kan zurit bu cun chin tawi rawl kan pek cu kan pek le rawl cu kan van ei le dih bak khan zu din ah cun kan i thawh ṭhan la kan ti le ko chum kal ṭhan la ti le ah chin tawi nih khan zei kan ti hnga chum bawi le kal ti hlah zu nan ri cu cang ti cu ka philh khawh lo ma a a chimmi kan i chuan ning ti chin tawi ka zoh le ka hong lawi hin do ṭha tein nai ṭamh lo, nai tuah chiat tuk, na angki hna chiat tuk le kan zo nai dawh lo tuk le in um huam lo ti. Chin tawi hna cu Thlantlang nu dawh so le family kong zong tahchunnak ka lak tawn le ti. Nupi dawt te hna na thiam tuk ahcun na nupi nih hin nangmah lo in um kho lai lo cu. Laipa pawl cu nupi dawt kan thiam lo tuk tikah hin ti kan nupi le thongtla phun kan chiat hna cu. Nai Khrihfabu capo ah a chim ko na khan nupi va le duhning te i i ṭamh hmoih le muidawh te um hna va le kan ca nuam tuk ve cu aw ka bantuk nu pa zong nih um piak ve ding si aw khiti tu ahcun keimah chungkhar kong chim peng mi si aw le kan hnu ah Khrihfabu lianpi ah ka kal le a zeidah an ka chim ti si ahcun ti an pastor kha mino si, mifim si, Ka phungchim ngei lengmang ti ka tin ti. Sa chung kan record la ti zeidah ka ti. Live kan thlah la lo tu chun ti. An tampi cu pum mi kha. Nu le pa sinak kong na kan cawnpiak la ti cu. Oh, si ngai tak. Hi bantuk hi cu cawnpiaknak hi voikhat te lawng ka rak nei bal i kan cawnpiak ko hna lai ka ti le amah nih timi cu Lainu pawl hi te fa pali panga an neih tiang hmanh hi nu le pa vale sinin diriam bal lomi an um ee an tam tuk cang ti. Le kei zong nih ka tonmi tam tuk cu oh kha pawl kong cu live thlah lo ba kan chuni tlak kan cawng an i lawmh ning khur si ve cu khi tiang hin Laimi cawnpiak kan hau nu pa hi nupi tuk chim lo tuk tikah cun ti nupi le hi rethei tuk kan chia hna cu khi tiang khin cawnpiak kan hau mu ka cu a dang si le ti cu ruangah cun papa nih kan zaangfah seh kan hnulei ka chim bantuk khan Canada ka kal le ti pakhat pa cu Zangun chung hi ka thei bal lo ti 14 ah khan 14 lio khan Kan Khrihfabu ah hin keimah ṭhat lo a si ti awk ka rak thei lo le ti. Kan Khrihfabu general meeting le church council meeting le bia Khrihfabu meeting kan i si tuk bia kan i el tuk ka fuam ti lo Khrihfabu ka chuak la ka ti ti cu. Ka van kal tik a bing telet ka cawnpiak hna le cu pa kan i chuah ning cu. Kan Khrihfabu pawl ning ka neng tuk le ti. Zarhpini zing pum hi ka huam na lo kan nu nih a ka sawm peng le ka van i thawh ve le ti. Inn chung i ka thin hi ka van i damh le biakinn ah nan ka nen tuk tikah nan pawng i ṭhut nan a lawn ko zong nan ka neng tuk le ka ṭhu duh lo ti si tuak hmanh. Thaizing thok cun Khrihfa pa zong i fel tein ka ṭuan cang lai. Mi duh lomi zong ka tuah dih cang lai. Khrihfabu ah mu ngaihthiam ding ka kawl cang lai i ti. Thaizing cu ka van hon bak ah hin ti. Hmaizarh in cun a ka neng cemmi nan pawng pawng hong ṭhu la ti tuak hmanh. Ti a nun khawh li. Pemh hlan le pemh hnu ve cu ee a kan daw lomi daw cu thluachuah hmuh tuknak pei si cu. Mi ngaihthiam cu thluachuah hmuh tuknak pei si cu. Bible ah hin aw a kan dawmi lawng dawt tim lo cu a kan daw lomi dawt dawh kan fial cu. Zoh hme kan Bawipa Pathian hi a sual tukmi a hrutmi hell ah mei al chung tla dingmi me cu a sual bakmi kha me cu a sual lomi Pathian nih vailamtah cung remnak ser cu tuak hmanh. Sual tukmi minung ka a sual lomi hong kan rem cu vawlei cun a sualmi nih khan a sual lomi va rem rai so ai bing ti le cu tuak hmanh Pathian hi kha ruang khan ti nan i ngaithiam lai ti Bawipa nih kan cawnpiak keimah cawnpiaknak si lo mu a caan ahcun a hlan lio kan rak pemh lo lio hin kan fale hna kan duh lo ning an van um ah khin a nu hi kan nu he lungre he thei tawn le nangmah nih cawnpiak hna ti cawnpiak hau lo Bawipa nih cawnpiak te ko hna lai. Ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah ka fale ngaihthiam ngaihthiam ding Bawipa nih tuah ta mi hna si ko. Zoh hmanh an piang thar dih te lai a kan lawmhter cemtu si te lai ka ti cu. Le kan nu khualtlawnnak zul bal lo zeitik hmanh ani cu. Ke nangmah zulhnak in ini thlacam biapi deuh na fale fel ti zoh khin biapi deuh ti le khuikam nak zul duh lo cu. Pakhat cu ar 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 zuatnak khan crusade tuah ding ka si le ar zuatnak kal kha a duh tuk hmuh duh tuk cu a ka zulh le kan va kal le kan hong tlun in chungkhar pumhnak kan tuah le ah ka fale kan nih cu na pa hin kan tar tikah cun ar zuatnak lei kan um ah ṭha te ko la ti cu ar zuat ka huam tuk cu ka nau kan kan ka fapa hniang pa thluak tli bak mi cu kan chungkhar ah fim zong fim bik ca zong thiam tu tiang zei lo te hnga Pathian nih ka ṭuan ti le Bawipa nih kan zaangfah seh le cu pa nih cun nu nu papa zong nih ka nu hi arin va khat zo le hi hi bakin keimah nih ka timi cu eh Bawipa nih ka dawt tuk le ar ek lak ai chok ding ah ka siang la lo thi tiang vancung pennak thawngṭha chim ding ah Bawipa nih ka hman mi si ko la cu ti le capo nak khan kan hei chim hei chim ve mi si ko la a niang pa nih ai thawh le Ka pa nih a kan cawnpiak pengmi cu kan tar tikah nanmah nih na kan cawm lai, kan in cawm ve hna nan no lio ah. Cucaah cun motor nan mawngh lai, nan mawnghmi kan i cit lai. Nan rawl ṭam maw kan in ti hna, kan tar tikah na kan ti ve lai, a kan ti. Fa nan nei lai, nupi nan nei lai, nan fale kan in zohkhenh piak hna lai ti. Arin nan kal ahcun zeitindah kan i tuah khawh ti a kan ti. Khan kan i capo tawn hna, a nuam ngai mu. Le na fapa kha ngaihthiam hau tuah ti lai mu. Chim a ngeih lo tikah khin ti ngaihthiam hau cu fale zong hi cu maw na ngaithiam lai cu cu maw kha Bawipa nih a kan timi cu Mathai ngan le riat relnak 21 ah 18 21 ah Peter kha Jesuh sinah van rat tikah Bawipa ka unau pakhat khat nih ka cungah palhnak sualnak hi tuah hna selaw voi zeizat tiang dah ka ngaihthiam hna lai ti. Amah Peter nih khan question a tuah i amah nih answer tuahmi cu voi sarih tiang maw ti. Bawipa nih timi cu no voi sarih in a let sarih ti. Asinain voi sawm sarih in a let sarih ti cu tam tuk cang cu. Chim duhmi cu na nupi palhnak, na va palhnak, na pastor palhnak, na minung hawi palhnak hi a voi in na rel lai lo, a dongh tiang na ngaithiam lai. Ti kha a chim duhmi cu. A dongh tiang bak na ngaithiam lai ti cu. Mah hi Laimi vialte nih pem selaw vawlei vanram bantuk si ko cu. A nomh khawh ning hi mu. Thluachuah kan hei hmuh khawh ning, thinlung hei dam khawh ning khi. Cuacun voi sarih si lo, voi 70 in a voi sarih si lai. Hi Bible ca na rel cun lungfiang lai lo. Na nupi palnak a voi in rel hlah, na va palnak a voi in rel hlah. Bible belte nih phopian duh lo, mu phopian duh lo. Na va kha na nupi kha zumh awk tlak lo um duh ṭuan nin ṭhen lai lo ti cu mu. Le Lainu vialte hin a makmi ai telmi cu American ram chungah hin mu. Pakhat pa cu nungak nei, fa pathum in nei cang, a nupi nih a ka chimh dih. Hi bantuk kan chim tikah khin ti nan ning kan chim lo le ti namah zong na theih tikah thinhan ding si lo cu. Hi ti kan chim i ruang mi tampi chuah co cu. Cu nu cu Lainu nu ṭha in thim an pali ngai tel lak timi si. A va pa cu nungak nei le zuri zuri peng cu nungak dang nei nolh cu. Nungak dang nei mi kha ipi cang ai. Ipi cang tikah kha nungak nu nih khan an nu cu van chawnh cu. Kha nan pa hi nu le pa sinak kan tuah cang ca na inn bak hong lawi lai nangmah na chuah hau ti cu. Cu nu a mak ning cu sifak fate kan si. Ka vapa ka duh tuk ruangah zong si lo. Hi ka fale pathum ngakṭah ding ka celh bak lo. American ram ah ṭhentakmi fale man an nu le pa nung rimi man le umpi mi fa man an sual tuk ti na chimmi ka ngaih dih cang ti cu. Cu tikah cun Vei. Hong lawi hong lawi kan inn a ra law innkhan tampi kan nei kan pa nan um lai mu tiah ka ti ti. An nu le pa bak in nan ning hmanh hngal lo Jesus na ti ti. Ka ṭap le ka bok le Bawipa sin a thla ka cam ti. Bawipa hong ka bawm ko ka va pa ṭhen ka duh lo. Ka fa ṭhen le ngakṭah ka duh lo ti le. Thla ka cam rawl kul le ka lung a fim bal lo maw le kai tim ti. Ka tuarnak hi Bawipa ka thei piak tiah ka ti ti cu oh evangelist au piak le home crusade tu le cu pa cu ai thleng diam le atu Korea nu tlang khan a va kai le ni 40 va kan rawl ul cu an khua i crusade ka va tu lio ah hin a voi hnihnak ul ṭhan an Khrihfabu pi ah ni 20 ni khan man rawl ul mi bal lo zuri pa mihrut pa timi cu ni 40 voi hnih bak rawl ul ciamam le kha Pathian nih chawnh le nangmah bantuk mihrut misual pawl zohkhenhtu dingah rian kan khinh a ti le Pathian nih chawnh nih an nu nih an nu van chim an nu nih sapa kan tuah kho hnga ti Pathian ca fawi tuk an bawmh hna lai nan tuah kho lai ti an Khrihfabu vialte nih an timi cu na va kha kha a si ko mi zeitin dah bantuk na siter khawh ti aw rawl pe pe kul peng ka va za pe rawl kul tuk cu zei hlak man ka tuah kho mi nan theih ko cu te ti le va sual thlengtu le a vapa cu inn lianpi hlan le rawl ni 40 ul mi a zoh hna amah inn ah an ul cun ni 21 an ul cu khawh cun zuri pawl umnak nei lomi a zohkhenh hna cu Pathian rian ṭuan bak ai cang an Khrihfabu minung thongkhat lakah kha bantuk amah lawng si ko cang nusal ṭha kha khan ti ngaithiam lo ṭhen bak hna sile ti lo ka si ko cang cu ngakṭah pet rawk dih ding si cu mu mission rian ṭuan si ka chim tawn kha nan ni bu ka chim chim lo va le fa le zohkhenh hi ram mui ah kal mission rian ka ṭuan ti le theih hau cu mah kha kha kan hnu kan nan nih kha nu kong kan cawm lo ti pa kong kha hrap khat lawng kan chi kan cawn le hrap khat kan cawng lo kha van kal tak rih si Bawipa Jesuh nih timi cu zeicah tiah ti vancung pennak cu hi bantuk hi a si siangpahrang pakhat nih a sal hna rian ṭuan ning ka zoh aa tim ti aa tim ka ti ah khan sermon in ka chim lai a salpa pakhat kan honpi hi pa nih ngun tangka talent thong hra an bat ti Jesuh lio chan lio fangkhat man tam tuk kha thong hra talent thong hra an bat ti hong ka cham a van ti le e a khup ai bil le biak bak in biak ka bawipa oh siangpahrang nih khan na ka cham lo cun na nupi nih fale ka tlaih hna lai sal ah ka zuak hna lai ti tikah battu pa nih a nawl ciammam i maw siangpahrang aw ka nupi le ka fale lo cun ka thi lai ka dawt tukmi hna an si ka sifah tuk ca kan cham kho lo i kuli ka ṭuan lai i kan cham dih lai mu kan ren dih ko lai tiah a neih lonak le sifahnak kong kha a mui a langter aw a langter kut ah ke a langter tikah a khup ai biak tikah siangpahrang pa nih zoh i kha kan ngaihthiam bak na nupi ne fale i lawipi hna law tangka talent thong hra zeitik hmanh ka cham ti hlah vailamtah cungah cross ah kan sual leiba vialte Bawipa nih a kan champiak i zungzal caan hell tla ti lo ding an ngaihthiam ai khat a lung ai lawm tuk a va lawi tikah zong hmanh tangka tlawm te lawng a bat mi kha a hmu a hngawng bak a va dih ko tuk ka tu chan mi piang thar zia bak si tuk hong ka cham zuk na ka cham lo cun na nupi fale ka tlaih na lai thong ka thlak na lai ka zuat na lai ti ko cu amah nih cunglei siangpahrang pa rak nawl Te kan maw ka bawipa te ka neih lo ca si mu ka ngaithiam mu. Ka fale ka nupi lo cun ka celh lai lo. Ka khu Bible ve van biak ve neih lo nak van langhter kan chem dih lai kai zuam ko lai ti. Na nei lo ti. Aw ka nei lo e tu te cu kai zuam lai kan cham te ko lai mu ti. Na neih lo ca na nupi fale chuah hna ti tlaih ko hna cu. Um tu ning ah cun amah an rak ngaihthiam bantuk ngaihthiam ve ding si vailamtah cungah cross ah kan sualnak vialte kan ngaihthiam bantuk kan ngaithiam ve ding simi kha kan i ngaithiam ti lo. Nu le va ai daw cuahmah mi zong nih ṭhen, pa le fa nih hua nih ṭhen, Khrihfabu ai daw cuahmah mi bukuai Satan nih zapei bek hnawh nawn nok le a nupi le fale cu chuah hna ti tlaih hna. Sal dang kha an lung a tling lo tuk cang le an thinhang le aw an va kal le an cunglei an siang an bawipa kha an va chim. Tangka tampi na rak ngeihthiam mi kha dakaw a nupi le fa zong na pek cangmi tangka kha vialte simi lunglawm te na lawiter mi kha pakhat pa tlawm te bat mi hngawng va dih ciamam le thah deng le tu tlaih hna ti si. Mah hi keimah cawnpiaknak si lo, hi Jesuh cawnpiaknak si. Siangpahrang thinhang ciammam le mah hngal lo pa ranak vau an vau ciammam cu ziah tangka le talent thonghra tam tuk kan ngeih thiam. Cun na nupi na fa zong kan ngaihthiam hna lawi pi dih hna. Kha bantuk khan pe va ngaihthiam ve ding si cu ti. Cathiang nih kan cawnpiak. Jesuh nih vailamtah cungah an ngaihthiam hna bantuk nan i ngaithiam dih lai kan i ngaithiam ṭung lo. Eh, UPC le Baptist hna tu bia ni el ciammam hi biatak tuah ding si lo cu. Vancung pennak pemh lomi lawng te si khi bantuk pawl khi. Ngaihthiam nun nei lomi pawl. Vancung pennak pemh ahcun bu thleidannak zong nei kan nei ti lo cu. Mikip cungah dawtnak kan nei cu. Mirang zong kan dawt hna, minak zong kan dawt hna, khi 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 Spain zong kan dawt hna cu kenkip. Khrihfabu ah mi vialte kan dawt dih hna, a nuam tuk. Le na nupi fale chuah hna ti tleih siangpahrang pa nih thongthlak hna ti Bawipa Jesuh nih zeiti nan unau hna kha ti an sualnak nan ngaithiam hna lo ahcun hi bantukin tuah nan si lai ti a tuah nupi le fale tlaih in ti lo hin um lai na thinlung a ba lai ngaihthiam nu na neih hlan lo kha na tuar peng ko cang la lungzawtnak lungdo bantuk a caan a rau deuh lai na thlarau zong an thi dih lai thla le cam zong nai nuam kho ti lai lo ka Satan nih penmi nan si tikah a caan rau tik tikah cun na thluak an ṭhih lai na lungput an ṭhih lai thongtlak timi tu tuchan kan bantuk cu ngaihthiam nun khan rawl na van ul pa bom na van tikah ngaih na van ngaihthiam khawh tikah a dam bak na dam ko cang lai cu ngaihthiam nun neih cang hnu ahcun vawlei hi a nuam ngai ti mi na ngaihthiam khawh hlan lo cu ti na ngaihthiam lo mi pa nan ai theih tung lo ihkhun cungah do na tuar ko cang cu aw ka pennak ahcun ngaihthiam nun nei lo mi luh khawh si lo cu kha Bawipa nih kan cawnpiak mi si le kha ca khan nan nih te hika ṭhumi hi ngaihthiam nun cu nan nei cang maw? Bawipa nih a kan ngaihthiam bantukin ngaithiam lai mu. Nan Khrihfabu ah mi ngaithiam mi paoh thluachuah nan hmu cuahmah lai. Miding fel paoh thluachuah nan hmu lai mu. Ai toidormi Bawipa nih cawisan ti hna lai. Pianthar ti lawng za lo. Pathian nih a kan hman ti lawng za lo. Kha nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah hal piak hna u ti. Nan nih kan nih hrem ngaingai kan tong lo hi aw. Roma ngan 12 relnak 14 ah an hremtu hna kha hetchet va ṭhuan hna u ti lo thla cam piak hna u thluachuah hal piak hna u ti. Kan Bible cawnpiaknak bak si, keimah cawnpiaknak si lo. Thluachuahnak ka hal piak hna u, chiatserhnak si loin ti. Thluachuah piak hna. Laitlang in vancung pennak pemmi Pathian mi hman nu pakhat he kan i chimmi a chimmi kan i chuak ngaimi cu ti. Ni sawm ni rawl bak mi pa Pathian mi hman keimah ti lungput nei tukmi pa pakhat nih khan ralkap pawl ralkap pawl an van kan hrem ava Kawlram an van hrawh hrawh khan thin hang tuk an ti le ralkap pakhat khat i tlaih bak i an sa zong can dih rial bak dih i a hang zong ka din dih la ti si tuk ai sai lo tuk mi khi mu. Laitlang i thawk chimmi nu pakhat nih a ka chim oh vancung pennak pem lomi cu kha bantuk an si ko lai ralkap ti hna cu mihrut sin pek hna le an molh cu khi hell mei an tla te lai. Nizan ah ka chim cang kha chuahchan nei lo vawlei caan dongh hlan to chiatsernak cung a tlung ding pawl mihrut pawl cu. Siamah nu khan hi ai kommi kan si hna le ti kan nih chuk ngaimi cu hitin an ti cu. Rengkun ah khin the community hrawng an rak um bal rua. A vapa nih khin Pathian a pian thar tuk tikah khin a thei thiam lo i kan i hmu thiam lo ti. Mah cun thla ka camnak mi zawn dam ti cun Thailand Bangkok hrawnghrang le Malaysia hrawnghrang an va le kalmi pawl nupi le fale chawnh thei ti lomi tlau cang rua thi rua timi pawl khi an nupi le an ra le thla ka campiak hna na va an um ko cuka cun um ko an tlung ti lai tiah bia ka phuan mi hin tam ngai ti. Le cu tiang ah cun ngaihthiam nun ka rak nei lo ti. Vei Kawl ralkap pawl khi an ka neng tuk le ti. Nam bak in va sam dih hna ka duh hna ti cu. Cu bantuk pianthar te hna cu pemh lo tuk nun khi si cu. Tangka leiba he tam tuk ka nei le maw Pathian Bawipa ka va nih a ka dawt i ka va le chung nih an ka dawt i ka leiba zong ai chem khawh nak nga tiah thla ka cam zungzal le pak min Bawipa nih zeihmanh tu bal lo ti. Le zeitik in dah kan leiba vialte Bawipa nih a cham le zeitik in dah ka va nih nang hi cu Pathian kut chung kan hlanh law law zalong tein Pathian rian ṭuan cang a ka timi cu ti. Kawlram ralkap pawl mihrut pawl hell tla dingmi pawl ka zoh ka zoh hna in ka zaang an fak khina pawl ngaihthiam nun ka van neih bakin ka va nih hin nang cu Pathian na duh tuk le Pathian rian ṭuan ah hin hna kan hnawh ti le lo zalong tein ṭuan cang a ka ti ti. Kan leiba pakhat hnu pakhat ai cham ti cu. American ram ah hin Khrihfabu pakhat cu bu lianpi bu ngan tuk an si lo. Cu ahcun Lainu Laipa healing power neimi kan sawm dih cang hna an ti. An hon caan ah hin kan lu kan luak kan luak luak donnak hmanh ah cucu hi tam tuk kan hau ti cu. Behphuan kan nei ṭul bak kan ṭul ti cu. A hnu pi khan an ka chom cu. Ka va kal an cha mi pa nih ti cu. Ngaihthiam nun kong zong hi kan pemh lo le aw siapa. Kan nih Khrihfabu hongmi cu siama nu khan le zam nu tiang kan sawm cang hna ti. Lai nu lai pa khi koi sia lian te vei siama mengku te kan sawm dih cang hna ti. Asinain aw meeting kan van tuah ciamam le kei nih lai pa duh lo bak ka si chachiam in ka tuannak sau cang ti. Ka ngaithiam hna lo an ka ngaithiam ve lo le kan i ṭhen. A tangmi kan tlawm tuk a kalmi an tam tuk. Ka chan chung ai bantuk lungfah ka ngei bal lo ti. Hi ngaihthiam nun kong hna rak pemh si law ṭah bu zong in mi ngaithiam tu cu mi teitu na thluachuah rak hmu ding nan si. Siknak vialte dai dih lai na ti ka ngaihchiat ṭap ciamam tuk le mah cu voi hnih in ka sawm cang. Khatale a kalmi zong cu voikhat in ka sawm cang cu an ti ve mi cu na thawngṭha tuan tein rak thei si law kan kuai hnga lo kan i nuam tuk hnga ti tuk. Satan a zeitluk in dah ai lawmh lai bu ka khuai khawh hna ti cang la cu rawk dih cu cang cu. Atu a tangmi an chat mi pa hna cu ka chan chungah i bantuk lungfah atu voi khatnak ka ton si ti. Kan nupa rawl zong ka ei kho lo ti cu chat men kan si ti cu. Kha cucaah cun ka hin adang ka cu ka van lanhtak lai mu. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah cun ṭhatlonak in va lehrulh hna hlah u ti. Va lehrulh hna hlah u ti. Na nupi nih a palh a palh ding ti lehrul hlah. Mi nih an palh a palh ding ti lehrul hna hlah ti cu. Ṭhatnak tu in lehrulh hna u ti. Mi vialte i rem awk khan nan i zuam khawh chung zuam u ti. Thlualam le thlualam ai ve ai ve ti lo. Mu ka pa ai ve ka nu thlualam. Thlantlang le thlantlang ti lo. Hi Khrihfabu ah khua khat a si lomi peng khat si lomi kha nan zaten i dawt cikcek ding kha a zuam bak nan i zuam lai ti cu. Si lo maw? Ho cawnpiaknak Bible cawnpiaknak hi te keimah cawnpiaknak si lo te. Mi vialte i rem awk kha a zuam khawh chung nan zuam lai. Mu mi nih ka daw hna seh ti na duh ahcun mi vialte dawtu na si hau cu. Si lo maw? Ngaihthiam nun na duh si ahcun mu sala eh thluachuah co na duh si ahcun mi ngaithiam hau cu ka bantuk si cu Bawipa nawl ngai hau cu. Ngaihthiam nun nei rih lomi cu nawl ngai lomi na si. Bawipa nih ngaithiam ti na ngaithiam lo nawl na ngai lo. Ka bantuk si. Kha ruangah khan phuhlam hmang hlah u ka u le ka nau hna ti. Tu phuhlam kan hmang tuk hi aw. Bible bang kan cawnpiak hleikuanak ah phuhlam hmang hlah u ku le ka nau hna Pathian thinunnak tu nih cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si keimah nih ka lehrul hna lai tiah Bawipa nih a ti kha. Phuhlam hi keimah rian si ti Bawipa nih nan rian si lo ti. Ka fale dai tein um ko keimah nih kan leh kan rulh piak hna ti. Kei cu ka chim tawnmi cu hong ka do lin hlah u hong ka sisi lin hlah u. Kan let nai sai tung hna lo le Bawipa nih an chimh hrin sual hna nan cei tuk lai ti. A ka dotu pawl an rawk ning fak tuk ka zaang fak. Khi lih kan i tim hna lo cu dawt thi lama tuk kan i tim tikah cun kha ngol ngal lo kan a kan a kan ngol ngal lo kan kan cungah a tuah peng tikah cun an rawk ning a fak tuk le zei ruang kan rawk ti zong thei lo. Kan i le thei tung cu kan nu nih an tuar ning a fah tuk tiah va chim ko hna me lolo ne ti cu ah Bawipa nih chim ding ka ti lomi cu ka ti cu kha ruang kan phulam cu keimah rian a si ee lehrul hna ti pakhat pa nih nai bia ka hal le cucu an i rawk tuk ahcun ti oh Pathian nih pei a tuah lai cu kanmah kan nawl si lo te Bible cu ngaihthiam pei kan fial mi si ko cu ka ti. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe. Cu ti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chonh a si lai ti a ti bang khan va tuah ti. Kei zong hi hruainak pakhat ah thlarau lei kong si caah khan an ngam lo zapi nih. Keimah rian an ka khinh tikah Bawipa nih vanpar ah ka cawi ai. Keimah thluachuah hmuhnak dingah ka hawile pawl nih khan meeting an tuah tuah a phiuh bak in an ka phiuh i member chung zong an ka telh ti lo. Kha. Thinhang lai maw? Eh, ki ka fak cang cu hi. Na khan kei nih ka timi Bawipa an ṭhat lo bia si lo ee. Na ka dawt tuk caah hi nakin hman chin lengmang le thluachuah pek chin lengmang vancung pennak kauhter hi na duh caah an ṭhat lo bia si lo keimah thluachuah hmuhnak dingah an zate khan na van hman mi hna si kai lawm tuk ee thla ka cam kai har tuk caah zarh hnih bak ka rau ve kan nu nih tutan khual na tlawn cu voidang na lo lo ee ti aw ya voidang ning te ka si ko tung ti na mui hmai zeitin dah na um ti cu mati sei khan ka thinlung rak fak cu maka kai har tuk caah rawl te hna ka ur i ka tei hna le cu hna cu ka ngaihthiam dih khawh hna maka kha misual pa misual nu ti la lo cu Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ning a ka thlah piak vancung pennak he ai lo lo tuk cang hi oh hi tuak hmanh kha khan nan Khrihfabu zong ah nan pastor zong kha ngaihthiam hau Bawipa nih tuah khawh nan cha chairman zong nan mah cio zong tuah khawh kha tikah na chung chuak fa man kha mi chimh ngai lo ti ti hlah Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ding a ka pek cang ee tiah Bawipa a bawmh na hal lai mu ṭah bu na ngaithiam lai ṭhatlonak kha i teiter hlah u ti vei mu ni nikum ah ka chim bantuk khan nan kan ti kan in ngaihthiam hna khin nan ca ṭihnung tuk kan in tei tuk hna tinak kan in leh hna cun dantatnak nan luat lai cu nan van ṭha ti lai mu ṭhatlonak kha i teiter hlah u ti mi palnak a pal ning tein na lehrul si ahcun nan i tluk ceu ṭhatnak tu in ṭhatlonak a tei i zuam u ti van ngaihthiam ka tei cikcek thluachuah co ding kan si maka 21nak ah ṭhatlonak kha i teiter hlah u ti ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u ti cah khan hihi nan pemh si ahcun vawlei hi thluachuah nan hmu bak lai a innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak tuah bal lo cucaah nawlbia tling te zulh cu dawt hi si ko ti tikah hin ti Roma ngan 13 relnak pahra mu ka chim cang bantuk khan Khrihfabu a dawmi nih cun Khrihfabu buaibai an duh an, an duh lo tuk cah khan ti a palh bakmi kha a palh lomi nih ngaihthiam zei ruangah kan duh ti lo le Bawipa nih thil ṭha na kan ṭhuai hriam cu bantuk ṭhiṭhiam cun innchungkhar khar zongah vancung pennak pemh cangmi pa nih cun nupi le fale hi bantuk lawng kan sinak hi nan pa keimah chambau si thla ka cam lo tuk Bible ca ka rel lo tuk kan ti khawh cang cu ka nupi nangmah ruangah ka fa nangmah ruangah ti kan duh lo kan mah lengmang mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta ti atu cu zumtu pawl zoh hmanh mi chambaunak lawng hmuh luai mai mah chambaunak in hmuh lo cha chairman pastor chambaunak hmuh mah chambaunak in hmuh lo vancung pennak pemh cangmi nih cun kan Khrihfabu hi lei hi lawng lawng kan sinak hi keimah mi piang thar kan Khrihfabu ca thla ka cam mi tlawm tuk rih kan nun can zoh rawk tlak lo tuk rih kan ti khawh cang cu ai dan khawh ning khi mu kha ca khan Bawipa nih khan kha bantuk an kan tuahpiak David siangpahrang hna hi mu Pathian nih chiti a thu e min thang kan ti fawi te min thang lo te David cu Saul le a ralkap pawl nih hmuhnak poah thah ding in an kawl Goliath a thah hnu in kum sarih bak Profet hna chimhhrinnak le cawnpiaknak le Saul nih thah ding in kum sarih bak i training kai cu khi on din hnu minthang ai chuah cu kha tikah khan voikhat le bang cu Saul le a ralkap pawl nih an dawi lengmang tikah an vak a ralkap zuruk he an vak vai peng Pathian thlarau nih umpi ca khan a umnak khua le ai dinhnak le raldo an cawnnak poah khan an him le khat cu De Saul nih a zunzun lio ah David nih a puan ki va thli lungkua chungah mu David ralkap pawl nih an timi cu David siangpahrang kan bawipa Pathian nih na kut chung an pek cang van that ko si in ti nan that lai lo phundang in kannih Pathian sal rual hi cu zam lawng kan rian si ko tha ding kan kawl zong an leh ding si lo zam peng ko si ti bak si cu David nu nih khuaruah bak si cu tikah Pathian chiti thuhmi si tawng hlah tawng hlah Pathian nih bia a ceih te lai a mak taktak a voi hnihnak ah cun David a i lio ah khan a din ding ti pawl le a cantiang pawl kha Pathian nih mit a kuhter hna tikah David ralkap pawl nih an va lak ralkap pawl nih zeitin ti David na kut chungah Bawipa nih voi hnih an pek chan tampi an pe lai lo hi tluk i chun he zan he thah ding ah kan kawl pengmi pa hi dak tiah that ko cang usih tawng hlah u tawng hlah u tawng hlah u zam peng ko usih Pathian cu thil duhmi tong hlah. Bawipa nih a bia ceih te lai. Nang le kei cu si le ti hna nok that ti la cu. A kan dawi dak caan sau tuk cang ti la cu. Nemam nih zam lawng rian ko cang cu. Khuaruahhar bak. David hi khuaruahhar. A pa Absalom nih thah ding in ralkap vialte kawl hna cu. Tlangval pa Absalom kha cu nan hmuh zongah nan that lai lo, nan zuah peng ko lai. Mah pa le ra belte thah i kawl peng ve hna cun Pathian lungtlin ti lo le lu je lo ai tet thi kho. Saul zong kha Philippine ral do a fial Pathian fapa tu doh ciamam tikah amah zong kha namin a paw le puai tu lam ah thi kho sulu maw kha David cu zoh hmanh ka hin Samuel pahnihnak a ngan 16 a hme pakuan kan zoh si ahcun Samuel Samuel pahnihnak ngan 16 hme pakuan kan zoh si ahcun David a ralkap run pawl kan hin kal khattelei in a fapa Absalom ralkap pawl an kal ve. Simai nih khan Zei David nangmah Saul in chungkhar thisen chuahtu pa thisen man cu lu cungah kir lai tiah van hauh thluahmah tikah cun David ralkap pa Abisai nih ai thawh le hi uico thi cian in zeiruang dah ka bawipa chia sare khoi va kal ning la hong va tan ning ti cu David nih timi cu zia keimah hmanh ka holh ṭung lo nangmah le pa chungkhar nan thlak lo dah ti lung keimah ka chungchuak ka fapa hmanh nih ka lu a kawl ahcun hi Benjamin miphun hi zeitluk dah kawl chin lai zeiti hmanh in ti hlah u a ti. Hleikhatnak a donghnak leh khan zeiti hmanh in ti hlah u, chiat cu ka ser ko seh. Eh, khuaruahhar cu chiat cu ka ser ko seh, zeicahtiah Bawipa nih pei a fial lai tiah. Va kal law simai David siangpahrang khi chiat va ser ti a fial lai Bawipa nih ti. Pathian bia khuaruahhar cu ngaihthiam nun na neih lo tikah Pathian nih mi thinlung ah khan a van thlah khawh in ngaihthiam hau ding a van thlah piak cang lai cu. Na ṭhuat campuai na sung colh, na ngah na ṭah bu zong na ngaithiam, hi ka na tuar lai mu, na ngaithiam lai cu. David nih cun zeiti hmanh in ti hlah, chiat cu ka ser ko seh, zeicahtiah Bawipa nih pei a fial lai tiah. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hnga i nihin i chiat a ka sermi ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrul ko hnga dah kaw. Amak tuk. Chiat cu ka ser ko seh ti hlah. Hiti ka temtuarnak ka ngaihthiamnak nih Pathian nih ṭhatnak thluachuah ka leh lai. Kei zong hi mi ka ngaihthiam mi hna tam tuk. Atu cu Bawipa nih a ka zaangfah, ka nupi palhnak tete hna khi cu kai foih tuk, ka fale palhnak zong. Mi palhnak ngaithiam kai foih tuk cang cu. Kan hnulei ka chim bantuk khan kan nih chung zong nun kan cawn lio ah sushi manager pa nih kan lung kan fahter, kan mitthli kan thlak, dawr kan ting hna la ti ah kan tuah ning a fak tuk, keimah lawng ka tuah kan tuah dih cang. Kan lung a fak tuk. Sushi bar tangah khan ka khup ka bil le ka mitthli rak tla tawn. Ka nupi zong nih hin van leh ti le dawr ting ding khi si, lung a fak tuk la kan ti kan inn peng. Kei nih ka timi cu e ani cu bawi si ca motor zong an pek cang cu, Maryland vialte khi DC vialte kan uk dih cu le hiti mi lung a fahter pengmi cu Bawipa nih zoh sawh bal lo cu. Kan ngaihthiam ko lai, kan tuar ko lai mu. A ruang cu tinṭan kainak ding tangka tam tuk kan dih, inventory tam tuk kan dih cangmi sung dih cang si te kan ngaithiam ko lai kan ti le thla kan cammi cu hi pa nih kan cungah dawtnak a nei i kan nih zong nih kan dawt khawh ve nak hnga Bawipa rak kan bawm ko mu, tuar khawhnak zong kan pe tiah thla kan cam, kan ṭap. Thla ruk a van rauh bak ah, thla sarih van rauh bak ah Tidim pa nih dawr a hal. Tidim pa nih dawr hal tikah tangka dawr ṭha tuk mi si caah thonghra na ka pek hau ti, corruption tuah cang cu. Thonghra ti le thonghra ka nei lo, thongkua ka nei ti. Oh, thongkua hong ka pe ti. A pek tikah dawr cu van tuah, thla thum lawng tuah rih. Kanmah pawl a kan tuah to bantuk khan aw a va kal le na dawr tuah mi nih ka lung a ka tling lo, na dawr kan ting la ti cu. Tidim pa nih le kanmah Laimi bantuk lungput nei deuh lo le amah lungton zong ai tim lo, zei thla tuah kan ni cu a kan ting la ti kan phak kan holh ngam lo cu, ani cu thinhak ti bam le kha California ah kan zung ah chon ko cu. Hi ka manager nan kan chiah pek ma aho man nih kan celh ti lo, an chim ngam lo, kei cu ka chim ngam. Atu dawr laknak ca dingah thonghra ka le thongkua ka pek, atu thla thum lawng dawr kan ting la ti. Sushi kum ka dah zin chuah si ko si tung lo, thinhang ciamam le aw tangka thongkua an peknak cu zeital tette na nei maw ti le nei eh hlan lio cun tikhin tikhin zial zom lo kha check kan ṭialnak tang lei te kha ai chiah ko cu aw hmaan a thlak le fek kuat hna cu. Na motor khan rak dirter law na rian kan in phiuh, corruption in hmang, thongkua mi ta na lak an ti le a nupi le fale taro in thu cu ka kha Pathian rian ka ṭuan lai, Pathian rian ṭuan kai timh cang hnu le nun ka cawn tuk lio sala sala te kei cu ka thin tawi tuk le te teng lak na ka thong sul ka la cu ka kha Ke kan tlam le kan puar tuk cio oh vancung pennak pe lo kan hrut tuk le te. Piangthar mi hmanh nih ho he ka chim lengmang kha meeting i khuazei maw phun i biachim thiam ngai meeting a vuk mi nan tam tuk kho. Kha man tu kha si kho lo cu. Mi nih Za Bawi Bik Thawng nih a ti cu. Kan i hak lei mi kan si ve tikah piangthar mi bon lo mi kel lo na van timi nih a kan khen dih cang cel bak cel lo ti. Piangthar ngai tung mi ṭhalo mi bon lo mi huat nei pawl hna cu zeitin hme thluachuah cu kan hmuh khawh hnga ti vawlei hi harsatnak ram nai cang ko lai cu kha na thinlung kha zaw peng lai mu kha siangpahrang pahnihnak a ngan paruk in kan zoh siah cun Syria siangpahrang nih hin Israel mi hna tuchun ni tiang an vai do si kaw an riahnak hmun bak kha an theih le meeting an tuan tu le kan kal le kan thah pek hna la ti cu an va kal tikah voikhat voihnih lawng silo voi tampi an luat tikah Syria siangpahrang pa khuaruahhar cang. A ralkap pawl vialte pum dih ciammam hna i kha nanmah lakah hin keimah minung si lomi Israel mi nan i tel chim u. Ziah an umnak kan thei bakmi kan va kal ah an um bal ti tung lo ti cu an lak i ṭhumi pa pakhat nih ai thawh le eh Pathian Israel eh kan siangpahrang pa nangmah ralkap lawngte kan si ko asinain aw na ihnak khandal chungin na ruahmi na chimmi bia vialte hi Elisa nih umnak lam hlapi in rak theih le Israel siangpahrang pa an riahnak na theih komi kha a va kal le a va chim tikah hin an kal an i zam lengmang ti tuak hmanh Elisa man nih dawh Syria siangpahrang pa ihnak khan chung i a ruahmi le a tuahmi vialte theih dih cu na ruahmi vialte Bawipa nih theih dih tla tuk tak nun rai si lo cu a si ahcun ka tlaih i ka thah khawh nak khoi dah um chim tuah u ati le Dothan khua um ko kha ti Dothan khua khan ralkap va thla hna u ti Dothan khua khan kul dih Elisa le Elisa a bodyguard pa te Gehazi cu an i hngilh kuang dei tikah Gehazi nih khua van cuan ciamam le an khua cu ralkap run ralkap Syria run pawl nih an kulh an tam tuk a ṭih tuk cang le ti ka bawipa Elisa kan thi cang lai zong hmanh an tam tuk kanmah thah tlaih an ra cang ti Gehazi nih hei ṭih khawh ning Elisa nih a zeihmanh poi lo khawh ning khi Elisa nun cu vancung pennak Jesuh nun cu vancung pennak na pem hlan lo hi cu ti a si lomi zong a si te sual la ti na ṭih cang la na fale chim ngai lo bawipa nih tuan hna tik maw ka nu ka thi lan tik la cu nan tangka bank a tam deuh nan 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 hna ngam la tlawm deuh nan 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 lungre thei peng ko la cu kha kha vancung pennak pem lomi pawl in cu kanmah pawl vancung pennak kan pem le ti zong hmanh lungre thei kan nei ti lo bill pe kong ah lungre thei kan nei lo fale kong ah an rawk te khan rawk pakaman kan lut bal lo cu sertu Pathian hi a lian ngan tuk Le Elisa nih ṭih hlah ṭih hlah kan sin i ummi vancung ralkap cu hi hna nak hin an tam deuh. Pathian ṭhawnnak le thil ti khawhnak hin na chungah um ve ahcun ṭihmi na nei ti lo. Keimah ṭihmi hrim ka nei lo cu. Lung le theih timi zong ka nei ti lo cu. Mi nih an ka sawm te hnga maw sawm ti lo ka rian zong si lo. Kan ni rian cu Bawipa duh ning te nun si ko lo maw? Vancung pennak pem lomi cu nan lungre theih tam tuk cu aw. Hi vawlei cung khuasak tintuknak lungre theimi pawl zeiti Bible nih Pathian a zum lomi hna nih an lungre nih theihpimi si ti kha Matthai ngan paruk hme 33 cung le vialte ka rel ca. Le hi nakin thlarau in nan thuh chin lengmang ahcun lungre theihnak hi nan nei ti lai lo. Bawipa nih zaangfah hna lai mu. Pennak nan pem tikah cun le kan nih ka nupi zong hi vancung pennak a pem hlan ahcun a herh lo ti te ka lungre thei lengmang cu kei nih ka zeihmanh poi lomi kha a lungre thei cu atu cu a lungre thei ti lo Bawipa nih zaangfah ve cang le mu Elisa nih khan maw Bawipa hi ka nau hi a mit van au ter lo khua van hmuh ter ti a mit caw lo normal ke cu thil thlarau lei thil kha hmu kho ti lo Thlarau lei thil fiang tein hmu kho ve le ti zohhmanh kan hnulei zong ka chim cang kha a mit cawmi nih cun meice hmu kho lo a hna chetmi nih cun ti kan chim i awn thei lo cu khamnak na co cang thlarau na chet na si chung cu ti thlarau lei thil na thei kho la lo na hmu kho la lo cu Pathian zong nih bia an ruahmi na thei kho la lo cu Kan nih pawl cu kan theih tuk cang caah khan ṭih le phan kan nei lo cu ka hei zong kha ṭih tuk Elisa nih ṭih ti lo ai. A mit van au ter ti tikah a thlarau mit van au ciamam cu kha Syria ralkap hnu lei ah vancung ralkap Pathian ralkap an tam khawh ni khi a hmuh cang ai. Ṭih ti maw? No, ṭih ti mam hlah. Kan nih pawl zong zei ruang ṭih kan neih lo. Eh, vancung Pathian thlarau ṭhawnnak a hmu fiangmi le ai nunpimi kan si cang cu. Khualtlawn zong ah nupi le fale kong lungretheih kan nei bal lo cu. Kha. Khua hmuh tikah cun na hmu hna maw ti hmu. Zei na hmu? Vancung ralkap an tam tuk ee. Na ṭih ti maw? No, ṭih nai sai la ti ko. Atu Laimi lak belte hin te ke zei kan ti lai. Phundang cun fundamental lei a kai deuhmi pawl nih hin te Pathian biathli theih zong duh lo. Zeidah zeidah an duh lomi tam tuk. An duh zong duh zong mah nawl si lo cu. Bible ah ṭial dih ko si lo maw? Ale. Ale khakha soi ding zong si lo, a pem rih lo hei ti ding si ko cu, doh ding zong si lo cu. Kan naupa pakhat hna cu doh si lo ti. Pathian aw ka thei timi phunphai cu sizung ah kalpi hna ti cu. Mun tuk ti hna cu zia Pathian aw ka thei sizung kalpi kan hau tung lo. Le khakha cu kei cu ka soi bak lo. Ka rak pem hlan he ai khat kei le bang cu te holh thei lo te pawl hna an rak holh khan an lih la ti ka rak hmang cu ka rak hrut tuk le mu ka nu hna rawl tuan le rawl hna na tha na re thei tu hla tu hla ka rak ti don mi cu kha tluk a hrut mi cu kha cu van chia ko si le hika zawn ah hin a chim ṭhan mi cu Bawipa hi ralkap runpi kanmah tlaih kanmah thara mi hna hi an mit van cawtter hna ti an mit an cawt ciammam le ti kalnak an thei ti lo na mitthlam kei suai hmanh mit cawt cang ahcun khi a run ti khan chok cang a dan um la mu nang cu sele ti tuchan mi piangthar cu kan ṭhalo tuk le ti kanmah thah hong mi bak an si le ti hei ji na duh le van beng pak na ti kula cu ti la lo ti hna lo ni na Joseph kong ka chim cang kha Joseph cu ti amah va thi se ti a zuartu pawl kha dawtnak tumtum tlang tlang an lehrulh hna khuaruahhar si va thi seh timi pa kha Israel phun le nih cawmtu ai cang cang kha Kanaan ram timi cu mangṭam a tlunter le ka khi khi Egypt ram ah Joseph ruangah khi khi kha ruang mi hme te tim lo Pathian hmai timi cu ale ka zawn ah hin te an mit cawl kalnak an thei ti lo le nan kawl mi pa nan i pal ti a khua zong nan i pal e rak rau law kan hruai hna lai ti anmah tha bak i hong mi kha nang sila cun hna nan nok ti na bek hna cu ka theih cu kha zong Joseph zong ka ti nang le kei sila ti tikhur ah nan rak ka thlak nan ka chuah ṭhan nan ka zuar ṭhan tu chun nan thi ning ti la su tuk long ti na na bank na kun cu kha Bible nih duh lo cu kha kan rak thei lo ca khan mu kei zong kha ngaihthiam nunnak rak nei lo cu kei le bang cu ka tuk le te ka nupi nih a ka ti cu ka dawt nang cu mu ti na palh ko zongah keimah nih ngaihthiam na hau rak ka ti mi cu tluk bak ka hrut mi pa cu tu bantuk kai cang ka rak hruh ning ti ka nupi hna thingtan teng lak ka rak tu ka rak sual tuk le mu cu bantuk minung cu bantuk kai cang ko cu minung timi cu rawl ulh nun cawn peng cang ahcun kha mifim ang cang cang cu le ka zawn ah hin ti kei zong kha ka sual palhnak rel cawk lo hi mu na sual palhnak rel cawk lo Bawipa nawl Bawipa nawl lo tuah ti hlah Bawipa bawmh hal kan hnulei ka chim cang hna maw ka dalat pawng ah khusi ka tuah cu aw ka tlanval lio ka tuah sualmi vialte Bawipa ka nawl dih cang cu ka rak theih lomi cu ka nawl lomi cu kan uico te hna rawl ṭami rawl ka hau tikah hlon lak in thingteng ka rak tuk cu chizawh te hna rawl ṭami kha ka hon hnawh hlon lak in ka chuih cu aw ka pu no kham cawn ah chim ngai lo le thingtan hi tiau kan hnar thi zong chuak ding ka rak tuk cu ka pu cu ṭhial ding te cawn ah ka chim ngai lo tikah lung a zummi bak ka rak tuah ciammam le tiang tiang in kok cu bak cu dalat pawng khusi tuah kan ti zing le na zi pahnih khan kai ṭhang ko cu Bawipa nih a ka ṭhang ko cu kha bak khan thla ka cam le Bawipa nih a ka timi si zohhmanh na ka nawl lomi kan chim la ti chizaw caw uico cung na tuahmi na hmu ti ka ngaihchia tuk cang i tuang ah ka ṭum le tuang khi bantuk zong si lo taman tilin bak si ka khup kai bil le ka bok ku cu Bawipa ka velmi uico le chizawhnak mi fut deuh cawmak nak mi fut deuh si atu tiang ka nunnak ka zuahmi mi khuar tuk si Bawipa ka ṭap ciamam zan khuadei te Bawipa ka nawl cu kha bantuk kan tuah ve ruang bantuk kan si so si lo maw Bawipa nih kan zaangfah cang cu ale ka a kan daw lomi dawt ngaihthiam Bawipa nih kan fial na piantharnak sau tuk cang rak i tuak cang pelte zong i thinhang mangmi cu kha na mui zong chia dih cang la na thluchuah pit dih la thinlung zaw dih lai le Samaria khuapi ah an va phak tikah Israel siangpahrang pa inn hmai khat lak in an um cang. Israel siangpahrang nih timi cu ka pa ka that hna lai maw ti. Hi vialte na van tlaihmi hna ka hmai na chuahpimi hna phundang in nanmah tha a ra bakmi hi ka that hna lai maw nawl hong ka pe ti. Na that hna lai lo. Nithum chungin puai tuah piak hna law rawl thawthaw din ei ding thawmi vialte pe dih hna law nithum chung puai tuah piak hna. Cu hnuah an ram ah kan tlunter hna lai lunglawm tein ti. Hihi vancung pennak nun kan timi si cu. Le nithum chung rawl anmah thah bak i rami kha rawl thawthaw din ei thawthaw an pek hna i an ram ah lunglawm tein an tlunter hna. Bible nih timi cu cu nu cu zeitik hmanh ah Syria mi cu Israel mi ral sin ral ral thawh an, an ra duh ti lo ti. Teinak lak a sangmi cu leh lo. Kan pastor duh kam kuarnak si ti zeitluk a thinhan zong holh lo ni mak taktak ti mi si. Khi khi a nun kai cawn duh bak mi si mu. Dai te nun peng lai. Amah ti ning in thil vialte kal thotho. Si lo maw? Kha ani khi mifim si le ka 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 mu kan i cawn cio ding si oh. Si lo maw? Atu an ka chim le ti capo tak ti pastor hi minung tam tuk he kan thu dil le ti capo hi sai ko si le ti CBC an meeting tu nak kong van chim cang an cun ti ah buai bak ve oh. Hi zi da zi da mu ani ilang mu ve. Kaman tuk sia cun ti hodah nun kan i cawn khawh lai cawn nga le te ahodah kan pale vialte American CBC le kan pale vialte aho nun dah kai cawn lai timi ka kawl peng ve hna cu ho nun dah ai dawh bik ho sinah nun ka va cawn lai ti kawl peng ve cu si lo maw hruaitu bi man nih bantuk ka si balo dawh sing la cu cun a zeitindah ti ti si cun mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bantuk in kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve ko tiah thla na cam lengmang. Na ngaithiam bal hna lo na lih na cammi si van i check hmanh. Mathai ngan paruk relnak 12 ah mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna, ka va ka nupi ka fa mi nih an tuahmi ka ngaihthiam hna tiah thla na cam. Kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tuah na ti tung i homan na ngaithiam bal lo cam ti duh hlah santlai lo. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuahmi kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai ti. Tahchunhnak ah ti, ka nupi nih ka palhnak te hong ngaithiam lengmang seh ti na duh cu aw, nupi le palhnak ngaithiam bakmi na si hau cu. Mi vialte nih hika Khrihfabu nih hin ka palh zong ka ngaithiam hna seh ti na duh, mi vialte a ngaithiam hmasami na si hau cu. Mah kha Jesuh nih a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung a ummi nan Pa zong nih khan ṭhatlonak nan tuahmi an ngaithiam ve hna lai lo ti. Bawipa nih a kan ngaihthiam lo cang ahcun zun thluahmah cei ko cang lai cu. Cu ruangah a pal khomi kan si, pal lo zong kan i zuam lai. Cun mi palnak kha na ngaithiam lo ahcun na pal ve ti tikah khan Bawipa nih dantat lo an ngaithiam ve ko lai ti kha kan cawnpiak. Cun thlacam i nan dir tikah ti an cungah thinhunnak nan ngeimi paoh kha ngaithiam hna u ti cu kha Marka ngan hlikhat relnak 25 pulpit cung pek inn chung pek thla na cam i hong ka le sei ti na duh ahcun mi cungah thinhunnak na ngeimi kha ngaithiam hmasa hna ti. Hei tuak man hi tluk kan ze ṭhat lo bu le kan ngaihthiam nun neih lo bu pi thlacam mi Bawipa nih leh duh lo cu. Zara ka chim bantukin miding mifel Bawipa nawl ngai mi na thlacam cu ka pa kan van ti Bawipa ai lawm tuk e ka ka fa dawt nih a ka auh cang hi ti si ko cu. Leh khi a duh tuk cu. Ze ṭhalo tuk mi pawl thlacam cu leh a har tuk Bawipa nih a thei lo si lo. Kha ruang khan nan thlacamnak auhnak theihnak hnga chiat lo te. Kan theih hna lonak cu nan sual ruangah a si ti. Bia ṭhalo chim nan hmang, ngaihthiam nun nan nei lo, nan tuahmi ṭha lo ti khi si. Isaiah 59 relnak pakhat ah kan hmuh. Cu ruangah ka thlacamnak ka let bak seh ti na duh ahcun mi ngaithiam hna ti kha thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeimi paoh kha ngaithiam hna u ti. Vancung mi nan pa zong ngaihthiam ve hna lai. A sullam cu thlacam ka ka let seh ti na duh ahcun mi ngaithiam lo hna. Marka ngan 11 relnak 25 kan ti kha. Hi cu kan van kal ta ko lai. Nazi zong ka tling dengmang mu ka van ve lai. Nannih cu Pathian mi nan si, amah nih an dawt hna, an thim hna, cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha ti nan i ei awk si ti. Lungsaunak, toidornak kha bantuk vialte kha mi zawnruahnak kha nan thil thuam siseh, nan lungput i dawh seh ti kha si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngei tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngai nan i ngaithiam lai. Cun hi vialte cungah hin dawtnak chap u law ti. Dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu a si ti. Khrihfabu a dawmi nih cun mi palnak kan ngaithiam lengmang hna tikah ai si ko ti lo i ai rawkmi kha ai remh ṭhan lengmang. Nu le va kan lak zong an palnak a fak tukmi kan van ngaihthiam hna tikah i ṭhen le vuai si loin kan i daw ṭhan. Ai rawk kho ti lo. Ka kha chim. Khrih nih a kan pekmi daihnak kha nan lung chungah biaceihtu i ser u law zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah an kawh hna cun lunglawmhnak in khan nan khat lai ti kan cawnpiak mu. Le nangmah an dawmi lawng na dawt ahcun zei ruang dah thluachuah hmuh naa ruah ti? Hi Luke a ngan paruk relnak 32 ah nangmah an dawmi lawng na dawt hna cun zei ruang dah zeitin dah thluachuah hmuh naa ruah? Bawipa nih duh lo. Misual mi hna man nih anmah dawtu hna an dawt ve ko ṭung hna ti. Baibal hmun dang ah cun zeidah a hlei nan tuahmi um ti. Kha ruangah Luke a ngan paruk relnak 32 ah nanmah an dawmi lawng kha na dawt hna cun thluachuah na hmu lai lo ti. A kan daw lomi dawt cu thluachuah sang tuk ti pengmi kan si cu. Kha. Le ka hin zeidah hmu rih. Ka chim duhmi cu ruahnak khat le lungthin khat in um u. U le nau bantukin i daw law pakhat le pakhat zaangfahnak i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u. Volpamnak kha volpamnak in lehrul fawn hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrul u ti. Saza ṭial uk lengmang hi hla thiam tuk Bawipa nih hla thiam ter i. Pal lo zongah ka palh tinak, sual lo zongah ka sual tinak hmun ah daihnak um ee ti. Mi tampi nih an pal ngam lonak hling le so lakah khin daihnak um ti. Jesuh nih sunparnak rak hmuh hi Jerusalem ah tum hna pha an don ah khan si lo ti. Vailamtah cung cross hi kan ca nunnak pe kan vawleipi tei ti. Keimah pal a si ti hi Bawipa nih duh tuk. Nangmah nangmah ti lengmang ka Satan pa lungput. Keimah chambau keimah pal ti kha Bawipa nih duhmi si ti. Le hika hin thluachuah peknak tun lehrul hna ti. Ṭhatlonak kha a ṭhatlo tin lehrul hlah. Ṭhatlonak kha ṭhatnak tun lehrul u. Thluachuah peknak tun lehrul u ti. Zeicahtiah Pathian nih an kawh hna tikah bia an kamhmi hna cu thluachuah kan pek hna lai ti a si ti. Thluachuah kha a lak kan si lo. Kha bantukin mi nih volpamnak bia an chim zongah bia ṭha leh lengmang kha Pathian kamhmi thluachuah hmuhnak si ee ti. Hi keimah cawnpiaknak si lo, Bawipa cawnpiaknak si. Hngalh a duhmi nih cun a palh tikah na palh ti chimh kha a duh ti. Palhnak chimh huat cu hruh a si ti. Na palh nih na palh bak ko na nan nu nih kan pa hi ka zawn na palh na fim ahcun ka palh sual ka tuah ti lai lo. Palh ko na nai na palh ti chimh duh lo kha hruh a si ti. Zeitluk kumbira zeitluk mirang holh cawnnak sang na si zongah Bawipa nih mihrut an ti lai. Nan pa nih kan nu ka zawn na palh hi na palh ahcun kan pa ka palh sual tikah Bawipa nih duh fim ti. Hngalh a duhmi cu hngalh duhmi cun a palh tikah na palh ti kha chim a duh. Palhnak chimh huat cu hruh a si ti. Phungthluk bia ngan 12 relnak pakhat ah kan hmuh. Mi hi ṭhatlonak nih a fehter kho lo. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna hram cu ti ṭhial kho lomi hram a si ti. Ngaihthiam nun toidor atu kan cawmi vialte hi nun a neimi hna nan hram cu ṭhial khawh ti lomi hram a fekmi si ti. Thluachuah hrampi si ti si. Mihrut nih cun ka ding tiah a ruat zungzal. Mah lawng a ding i hmuh mi vialte khan chambau hmuh kha mihrut an si ti. Mihrut nih cun ka ding tiah a ruat zungzal. Lungthin cheu a ngaimi cu mifim an si. Mihrut thinhun cu ai hngal zau ti. Phungthluk bia ngan 12 relnak 15 16 ah. Zeitluk mifim tiah vawlei fimnak nei zongah meeting te na ho thinana thinana biachim pulpit nai na tuar mon cun ti mihrut thinhun cu ai hngal zau ti. Sihmanhsehlaw miṭha hna hram cu ṭhial khawh lomi hram ui aw si ko aw a si ko si ko Sihmanhsehlaw mifim nih cun serhsatnak kha zeirel lo um tak men ko ti. Mifim Bawipa ṭimi nih cun zeitluk an ṭhut an din zongah zeirel lo dai tein um tak ko hna ee ti. Huatnak nih remlonak chuah a thawhter. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun tisualnak vialte kha a khuh dih. Chimhhrinnak ngaimi cu a nung lai, sihmanhsehlaw ka palh ti a duh lomi cu a ping ah a kal ti. Phungthluk bia ngan pahra relnak 17 ah kan hmuh. Ka dawtmi u le nau hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak le cun a khulrangmi si u law, biachimnak le le thinhunnak le cun a khurnuarmi si u ti. Bia hi thei duh ko u, ngai ko u sihmanhsehlaw biachimnak le le thinhunnak le cun a khurnuarmi a dermi va si u law. Cu mifim an si ti. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak a chuahter kho lo ti. Minung kan thinhun lamami nih Pathian lung a lawmhter kho bal lo. A bia kan theih poah a zate nan mah le nan mah hleng hlah u. A bia nan theihmi cu atu an tuah ti kha kan chim kha. Curuangah donghnak ah Johan ngan pariat kan zoh si ahcun nu pakhat nu kha pa he an sual lio bak an tlaihmi pa kha a van honpi. Johan ngan pariat ah Jesuh mai an rat pi tikah Jesuh kha sual phawt an duh caah kan pu Moses phungbia ning ahcun lung in thil a kan cheh ding si zeitin na tuah lai ti an van hal. Bawipa Jesuh nih a tawinak in chim ka duh caah hi lawng sermon pakhat si cu Bawipa nih timi cu nan lakah sualnak a tuah bal lomi nih chep uh te. Atu nan Khrihfabu zongah kei cu a palh kho lomi ka si. A palh balmi zong ka si lo, ka palh ti lai lo a timi lawng nih mi sual phawt ding. A palh kho vemi ka si. A palh balmi zong ka si caah tiah ai theimi nih cun hohmanh sual phawt lo ding si lo maw? Kha ca khan Jesuh nih a lu van tun ṭhan i minu nangmah sual phawt ding a rami vialte khoi dan um dih ti. Bawipa an i zukphiak dih. An kal dih. Cu hmanh ahcun upa tlangbawi pawl kha a hmasa bik an kal te. Zeiruangah palhnak rak tuahmi lawng te an si tikah an i phuhrung tuk i an kal tak dih. Lungcheh lemmam cu cucaah Jesuh nih timi cu kei zong nih kan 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 palh sual kan phaw ve lo a sual bel va sual ti hlah ti. Minung hi a palh khomi kan palh lengmang. Tikah khan ka palh lo zong kan i zuam cang lai ka ti kha mu cun kan palhnak Bawipa kan nawl lai. Dingfel tein kan kan nung lai. Cuticun nanmah lak zongah hin ti mi nan ngaithiam hna lai. Cun palhnak nei kho ve mi si caah khan a rak zong cu hlan zong khan na rak na rak tuah bal hmai zong na tuah sual ve ko ca le khan mi hi sual phawt lengmang ding si lo ee ti kha kan cawnpiak mi si. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak na nunnak cu khat lai cu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah si lai ti. Philippi ngan pakhat relnak hlei khat ah. Cu ruangah cun hihi minung taksa neih khawhmi si lo caah Bawipa ka bawmh na hal lai. Ka thluak, ka sel, ka body, ka thlarau dang nih control ka tuah. Ka chung hi nangmah nih ka uk dih law. Ngaihthiam nun ka neih khawhnak ding ka bawm na ti lai. Na kawl lai, ngaihthiam ding an ra lai, na ngaithiam lai. Anu pia ngaihthiam nun nih nai cang ti lai. Nai cang lai, na ṭabu zong mi na ngaithiam ti lai. Thluachuah na co lai. Cucaah cuti ka ngaihthiam cu Satan nih khan kan tei sual hlah ti ka duh caah si. Zeicahtiah Satan thil ti ding cu fiang tein ka hngalh ko ee tiah Paul nih Korin kuat nih a ngan pahnih mi le a kan cawnpiak. Satan nih hin buaiter, ṭhenter, hrawh dih a kan duh caah Satan nih teimi zumtu si ka duh lo caah mi ka ngaihthiam lengmang hna ti. A biakal ning ka zoh law ngaihthiam nun nei cangmi cu Satan teitu, ngaihthiam nun nei lomi mi piangthar cu Satan nih tei pengmi zumtu nan si. Hi Bawipa nih Pathian dawtmi Khrihfabu ca zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh.